I ma de like ẹ, ọ ma ye mwẹ, ne u ru, ọ ma ye mwẹ. Wo ru, ki offend wẹ ra? Ẹ mu ye mwẹ sẹ. La ye te talọ, la wo wo, Osanobua ne ye te talọ. Afian fian mwẹ. Ọ ma ye mwẹ. Wo sunu. I ma ba re pass sin, ọ ma ye du ẹgbẹ, ọ ma du ẹhẹn. I ma ni wo, wẹ, ọ ma ye mwẹ sẹ. Wo sunu. De mẹ vbe ọ sunu. Ije wa koko gbe mwẹ vbe odia. Ije, ọ ma ye mwẹ. Sẹ, sẹ ne kere ẹdin na, keke ne ọ wẹ. Wọ́n ṣe wẹ́ nọ. Ma. Ye! Wa rre kun ẹre vbe dian. Vbọ khin? Iye. Ami wa ha ẹ. Iye, ọ ma da ọmọ sigho. Ẹ tu wẹ lẹ dada vbọ sunu. Ma ke school de ye. Ọmọ sigho, ọ na ka khian kpasi mẹ. Imẹ i do khian vbe ẹvbo da o. Ebu ọkpa ọ wa mu ọmọ sigho piẹn. Je, vbene ọmọ sigho ru. Ọmọ sigho wẹ wa ghe ọ ye mu ne mu ne ni. Ọ la nọ vbe ọsọdọ. Vbe a miẹn. Ọ la lọ ẹ. Ọ la lọ ẹ. Iran mu unu soso unu. Iran fẹ iran kiss. Ọmọ sigho, amọ miẹn mwẹ la mọ wa o. Ọmọ sigho gia kpa. Ọmọ sigho wẹ ne I mudia kherhe. I na do ghẹ na wẹ ọmọ ne ukoko iye te do rhie alua vberriọ, ẹ na ọ mwẹ sẹ egbe ni, ẹ na wẹ ne iran die wa do tama. Ẹ wo wa tọrọ na ma mẹ na. Ye ye to ghi ma wo. Ọmọ sigho na wa mu unu fi okpia unu. Ii, vbe a miẹn, ne iran tie tongue to tongue. Iran ma mẹ. Ọmọ miẹn mwẹ bu mwẹ a di owa. Ọmọ sigho ya practice with okpia. Ọma, wẹ sẹ erriọ koko. Ẹ mẹ yẹn bu die owa. Yo wa gbẹ. Wa ghe te ọ le evba ni boli, wa lele nene okpia kpa. Wa ghe. Wa sọ. Wa sọ. Ọ gha lele ọse ẹgu iwo de, ẹ na rinmwian ọse nẹ, ẹ ma ta. Ẹ ma ta. Ukpẹ wẹ wa rre ta. Ọ rre ta, ọmọ nọ saka, ọmọ nọ saka. Ita, ọ wa nẹ. Ikpia dia. Ikpia dia. Ẹ ọ wa nẹ, ọ wa ẹko, ọ wa wọn na. Fire kiss. Ọ wa nẹ, nu saka wa gbọ. Ma bẹ gọ wẹ nọ. Wẹ kọ la wẹ mọ rẹ. Wa khian bu ẹ o. Wa bu ẹ. Iye do. Iye wa bẹ ọtọ ba vbe mu ọghe ba mwẹ. Igbe agia ya kiss. Vbe khan na rhia nẹ o. Iye ya bi egbe. Oghe. Ọ na vbe a to oghe ba ẹ. Ọ vbe a ra. Oh, ọmọ ọmọ sigho fo. U la vbe owa o. U la vbe owa yeye. Ishiri. U danu. Vbe khan na wẹ ne irẹn ne ma ru nẹ. Vbene u nẹ sẹ. Vbene u nẹ sẹ. Ọ wa rhie osa gu mwẹ. Uhunmwu ọ ya mu emọ na. I wẹ te mẹ a biẹ egbe mwẹ egbe, ne ya mu mwẹ rria. Mwẹ na ghwoghwo. Ya biẹ egbe ne mu mwẹ rria. Ukpuro ya wan mẹ, ghi ya wan mẹ. Wẹ sẹ ye. Ẹ ghi ya wan mẹ, mẹ nọ ni mu fi unu. Mo si wo. Ẹ rhie vbe khian vbe agbọn. Ọwẹ na khian. U ma ti mudia khian. Mo si wo. Wẹ wa sẹtin wa khian oghe ọba zẹ mu ẹji uhunmwu vbe nana. Ẹsẹ nu nọ nọ. I te hia. Agbọn mwẹ rinmwian bẹghe wẹ I te hia. I te guan. Iye do. Iye ni sẹ, ide ni rhie mineral gu ẹwọn. Agbẹ o. Ọmọ sigho agbẹ o. Ẹ, wa wurriẹ ba yi. Ẹ rhie mineral. Mẹ tama wọn, mẹ mineral gbe mẹ la, wa nu a kikpọ fi otọ. Ah. Te nu wọn kẹ mẹ, ẹ ti mẹ ya gu ẹwọn agbọn. Erriọ vbe khian vbe agbọn. Wọ sigho. Ọ wa ma. Ọ ma. Ah, wọ na gbe. Iye. Iye. Ẹ tie wa mu agalẹ. Ah. A mu anọ Osanobua yu ẹre, khian rhie ne ọvbokhan ni. Ẹghẹ ne ọ i bẹghe ama ni, ọ rẹn gu uyinmwẹ dan ni rẹn guẹ, ọ rhie ama na nẹ. Ma vbe wẹ ne ọ wa na. Nodẹ, ima gha ke school de nodẹ. U miẹn ghẹ mẹ ya mudia ke okpia. Okpia. Ẹ i ma eha gba ke school de. Okpia nọ ghi rre uwu ẹbu ma. Wẹ sẹ. Nodẹ, ọmọ ye mwẹ wa so, ọ na khama ivbi mwẹ wẹ, mẹ na wa mudia ke okpia, na wa mu unu soso okpia unu. A kiss okpia, a kiss ẹre, iyobọ ra rre okpia egbe. Ẹ tu wẹ kha te gbinna nodẹ, mẹ na mu uwa egbinna. Mu uwa ẹzọ, ẹ? Ọmọ ye mwẹ. De emwi ne ọ si ne ọmọ ye mwẹ na wẹ character dan na? Eh? Ẹ ni na mu ne ọmọ ye mwẹ, ọ ya rin. Ọmọ ye mwẹ, ọmọ ye mwẹ. Emwi ne ọ ru ẹ ma, ẹ ma. Wa bu ode, wa bu ode. Character ọghe gbe iwẹn gbe. Ọmọ ye mwẹ. Ọma, ya miẹn, ya nọ ẹn. De te ọmọ ye mwẹ ya vbe khian okpia. Mẹ khọ okpia, wa, mẹ khọ okpia. No worry. Ẹ mọ ẹn, ne I na gbe te nọ, ne I na gbe te nọ. Gu mẹ vbe gu ẹguan wọn. Ya ha mẹ, ọmọ ye mwẹ ọ tua gbe. Ẹhẹn, a ye. Ẹza ne uwa gbẹn nodẹ, ọ gha ye. Tẹmwẹ, I ke gbe kherhe, pẹsọ. Nodẹ, I ma bu mwẹ rhọkpa. Rhọkpa, ọmọ rhie evba ye na. Ọ wa ye aro, mẹ i lele unu ọ ghi ma sẹ. Ọ sẹ. Wa, a tie ebe, ọna ẹza kẹkan. Wẹ ma trust. Trust wẹ, ah, I wan follow you drive first. Iye ne ogie. Ọyẹ mwẹ. Vbe wa ye? Mẹ sẹ wa mẹ na gu wẹ re baba. Iye, mẹ na gu mẹ rre o, do vbe ni ghi vbe ye. Iye, Ọmọsẹvbo. Ẹne hẹrẹ Ọmọsẹvbo do. Ẹne hẹrẹ Ọmọsẹvbo do. Ne I na do tama ẹvbo ẹdẹrẹ wẹ, I miẹn emwi ba khian ghẹ emwi ya. Ẹhẹn. Ọmọsẹvbo ya tama nene wẹ. Vbe imẹ de bed wẹ na wa tie odẹ school wẹ. Do ma ne ọ rhie audacity ni mẹ ni mẹ ya report mẹ ni mẹ wẹ ghe na wu mẹ sẹ. I na wi ya. I ma ba wa. Emwi na ọ ghẹ sẹ ta. Ọ wẹ de emwi ya na wọ ma sẹ ọmwa ta. Ẹ ma ta. Iye ya vbe to ya. Igba hia wọ mu si wọ na bu wẹ a de. Ọ te gbe mwẹ ye. Ọmọ rẹ bọ ka wẹ. Ẹ o, I na sa mẹ wẹ, ọ gbe mwẹ gbe hia rọ. Ọ zẹ. Ọmọsigho ni. Ọmọsigho. Ọmọsigho na yan. Ọ wẹ iye mwẹ ne ọ ma ma na yo, obọ ne ọ ma ma ni ya kẹ yẹn. Ọ wẹ te respect yẹn, ọ wẹ te iran gbọ vbe ẹdẹrẹ. Ọmọsigho, unu ọche. Baba vbe just iye na vbe bi wẹ. Iye, iya, mẹ nọ ta mẹ. Ẹhẹn. Ẹ mọ bu di owa. Ẹ? Ọmọsigho, ebe rẹ kpa rẹ wẹ kpọnkpọn, ya change mọ. Ọmọ, ẹ bọ wa ye. Bọ wa gbọ mọ. Mo ta ma, ye, ọha ma mu wẹ. Oriri ma gbe kuo wẹ. I ma ya tama igba khian wẹ ne ọ hoho a, ne ọ do gbo mwẹ nẹ. Iye. Uwẹ. Iye. Iri asu. Jọ mi fire gunu ẹ. Iye, uwẹ. Ọwọ mọ wẹ, iye, uwẹ. Sọ, mo ghi gbogbo na, I ghi gha ru te ebe mi no ku wan na via. Wa mi ba gbe. Ẹ ma ta. Gẹ. Nu ka do ma ẹsẹ. Eh? Ugbolo amẹ yo amẹ ọni ma suẹ. U na ya tama ẹ. Ne ọ do gbo mwẹ nẹ. Akpọmọ sa gbobọ ẹ ma de ka mọ ọmọ ghẹ. Vbene wa ghe wẹ na. Ọ ye vbe sukunu yo la ọha wẹ nẹ. U sẹtin gbe mwẹ. Wẹ. Wẹ sẹtin gbe mwẹ, wẹ ne u rhunmwuda nọ gbe iye uwẹ. Uwu a sẹtin gbe mwẹ. Rhunmwuda nọ gbe mwẹ. Ọni sẹtin gbe mwẹ sẹ wẹ. Mẹ ghi gba khuọn wẹ khin. Uguọrọ ọmwa ne ọ gha wu yọ obọ. Wẹ sẹtin ye uwu ye mẹ obọ, rhunmwuda I ghi gbuẹ. Irẹn emwi ne iran wẹ. Uhuan. Ọvbokhan na ni isan ne ọ wegbe. Ebe ne ọ wegbe vbe ya khian ni isan. Wẹ emwi ne iran wẹ. Wẹ ne uwa rre na, ẹko wa la owa. Ya diguẹ, viọ obọ ghe odukhunmwu, u gha weghe egbe. Ẹ weghe egbe! I wẹ vbene I ghe vbe ọ na lema. Lema, iye mwẹ ku wẹ guan. Lema. Ọ, I wẹ nene emwi ne ọ viẹ. Ni a te rọkpa pipi. Uwa pipi. Yes. Uwa pipi, ẹ kie wu. Wa tu. Ẹ di vbene wa rre na, wa ya diguẹ viọ obọ ghe odukhunmwu. Ẹ wi nẹ. Iye. Gbẹdẹ ya mu ekpo jọ, ya ghe. Vbene wẹ ne ọ ya wẹ ni, ọ gha weghe egbe. Igu vbe ẹmwẹ. Iyọn nẹ ye. U ma ta. Ọ wẹ nene emwi nẹ. Ọ do a. Wẹ khian. Eve o, wa gbe o. Iye. Ah, iye. Vbe owa mwẹ. Wa ghe o, Ọmọsigho ko. A rhie ẹbọ dẹ rhie iye uwẹ vbe duẹ. Rhunmwuda ne ọ gba bẹ. Uhunmwu ne ọ gbe iye. Eh? Uwu wẹ ti gbe vbene uwẹ ya gbe iye uwẹ. A wa, ma uwẹ ne ọ vbe owa na. Mẹ vbe sẹ ye ekpẹsẹ ne ọ yan egbo, mẹ vbe sẹ, mẹ vbe mu egbe uwẹ. Ẹmwata, vbe owa na, ẹ o, ẹ ti sunu vbe erha agbọn. A wa, iye o, vbe ọ ghi khuọkhuọ ye wẹ, ẹ vbe ne u sẹ na. Ẹ mu egbe uwẹ o, wa mu egbe wẹ, kakabọ. Ẹ ne u na ye school na miẹn obọ ne u na ya gu gba khian gua. U ma na ghi show wẹ, wẹ sẹtin miẹn ọmwa gu gba odẹ. Mommy, I rrie school. I late nẹ. Ẹmwata, u rrie school, ẹmwata gele nọ, ọ te wi ma rẹn. Wẹ amẹ vbe rrọọ nẹ, u vbe khian, u vbe khian, wẹ vbe ya mu egbe kẹkẹ. Ẹ o, ẹ o, mommy. Kọnu mẹ ni, ẹ o, ne imẹ tama uwẹ nodẹ, wẹ ma Nigeria. I na tama wẹ ne uwẹ do ni, u na wẹ ne igba khian wẹ ya gbe mwẹ ọmọ. Ẹ? I wẹ ne u gu nuẹn. Mommy, u ghe nọ, mommy, u ghe nọ. A ji gue uwẹ nia. Mommy, la o. I wẹ ta ji gue uwẹ nia. Wẹ wẹ ne egbe i la school. Ọtiọnmwẹ vbe kọ mwẹ ekhọe rre. Ghe a wa yo khian na yo, wẹ vbene ta na. Mọsigho, a ji gue uwẹ nia. Vbene I ghe wẹ na, ẹ? Ẹkpo ne u mu na, ẹko ya mu ẹn ye otọ. Ne u ya kpọlọ esọ ne uwa emwi. Mommy, la o, Mummy, la wo wo na. Dọmwa ne gu guẹ. Dọmwa ne gu guẹ. Mummy, mummy. Ayẹnẹ, ayẹnẹ. Wa gbọgbọ, wa gbẹ. Ọtẹn mwẹ ba khian ne muẹ. Wa vbe ya ru. Wa ma khiẹ. Mọ yẹ mwẹ. Ma ye. Are, wa ru. I separate onions. Ẹhẹn. Ya tie Ọmọsigho. Ne uwa do zẹ ọgba. Okay. Wa zẹgẹ, wa zẹgẹ, wa zẹgẹ zẹ ọgba mẹ. Wa zẹgẹ gu mwẹ asa mẹ rre. Amẹ na wa dẹ vbe ya sa mẹ rre. Okay. Wa zẹgẹ o. Mọ yẹ mwẹ. Emwi ya tama mwẹ na, ẹ bu. Mu wọ tẹn mwẹ, okay. Vbọzẹ na miẹn wẹ emwi ma u ya khama mummy, ẹ ma na. Hey! Ọtẹn mwẹ khin na. Dọghe ne I zẹ ba wẹ. Dọghe ne I zẹ ba wẹ, ne emwi ma u ya tama mummy. La, ọghe mwẹ ẹko vbe ye, ẹ nu vbe ta boyfriend, u nian vbe do koko gbe mwẹ. Ọna ne u ta ni ma like. De ne boyfriend, wẹ mi mẹ miẹn okpia, wẹ mi mẹ miẹn okpia. Eh? Wa na ru emwi ni, wa ghe egbe mwẹ, a ma wa vẹ egbe mwẹ, ne mummy ya gbe mwẹ. Aha, bi iye mwẹ ọ balọ vbe egbe uẹ. Afianma rrọọ, nene ọgba, mẹ ghi yo, ẹni na lele wẹ rre ọgba, ọ ma rrọọ. Ọna mo ye ne. Nene ọgba, I ghi yo, ni ko ba, I ghi yo, ne I ya tama iye mwẹ, mudia, ya tama. Mudia, mudia na. Mo ye mwẹ mudia, lare. Ma ye mwẹ. Ma ye mwẹ. Ghẹ, do mu ikọba hu ne ọ ya sa mẹ. Ọhọ, u jọ ọgba, ọhọ, ẹ jọ ọgba ma ọ. Osanobua, iran vbe gu ẹguan ban, ne na vbe khu emwi. Ye. Ija. Ye, wo. Vbọ khin? Ye, mẹ boyfriend Ọmọsigho wa gbe vbe odẹ si. Uwẹ? Ye, wa gbe mwẹ. Ikọba ne unu wẹ ne I ya sa mẹ rre, wa gọ. Oji! Ọmọsigho ya sa mẹ, a gu gbe, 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 gbe. Ọna Moses wẹ gbe, Ọmọsigho ya gbe mwẹ rre otọ. Ọ na gu ẹ. Ye, gbe mwẹ ya. Ọ na gu ghi ikọba ne imẹ rhie ne uwẹ. Ọgọ, ọgọ, ọgọ mwẹ. Ọmọsigho. Ọmọsigho na ye yọ. Ọmọsigho ye ya. Wẹ ko du rre, wẹ ne ju asẹsi. Ẹ ma ta. Ẹ? A te ne irẹn ghi ye Ọmọsigho, irẹn ghi ọ i ru na. Ọ ru na. Erriọ nọ. Ọwọ agbọn wẹ ye rre ni, ye kpa. Ọmọ. Ọmọ nọ gualọ ma ma ni ma. Ọ kpa o. Ọwẹ ra ni ọ fian ni. Ọ gha kpa gọsi ẹ gbe ẹ gbọkọ ẹ. Ọ kpa. Ni a yo bo mẹ a dizi gha vbe egbe. I ka tẹ na Ọmọsigho na hu dan. Ẹ mẹ ye bude owa. Mọ bude. Wẹ vbe kpokpo gbe, ẹ kpokpo gbe jọ ni mọ bude owa. Yo, ma kpe ikue. Kọ ye bọ. Kọ yo. Ure na. Kpokpo ye wa. Wọ mi wa. Ikọba imẹ. Ikọba imẹ. Ẹ? Nene boyfriend, ọ na guọghọ. Ọ na guọghọ. Bu mẹ, ya la wa, ya la wa, ya la wa. Ya la wa. Ya la wa. Ẹ i mọ gbe iye uwẹ, u ma lele iye uwẹ rrie emwi, u tu vbe agbọn, u dan. Uwẹ wẹ gbe a hu wẹ vbe owa na. Ọmọsigho, vbọ sunu ne a rrie school? 2 weeks wa je na Ọmọsigho, u la school. Vbọ sunu? Wẹ sẹ na do na yẹn na. Egbe ma te vba nẹ. Ọsẹ. Ọ, u ma sha, u ma rẹn. Kọ. Ẹhẹn, ah, easy ẹghe 2 weeks ma, u ma la school. Ne u rre wẹ ghe. Rere next week ma mwẹ test, I ma ask exam na, rere ne ọ ya fail class ni. Ma wẹ sẹ. Wẹ de promotion exam a je na, rere. Ya mi. Kọ. But u te gbe sha. U te gbe. Iyẹn wẹ, u wa dọn kọ. Ọmọ yẹn sẹ. Ọ ni mọ mi okọ. Okay, ọ ma, de ni miẹn. Wọ́n wọ sunu, wọ́n wí ìyá sáwọn ọmọ sí wọn. Ye la ẹkọ. Ye, ọ vbe kpọnmwẹ ne waste tota ye wa. Water. Te emwi ne uwẹ unu ta? Exam ọ sunu next week. La ni make I na resume school na wẹ kpo shi. Exam nọ sẹ next week. Isha, ẹ school wẹ jọ mẹ zua. Mummy, oghe nọ. Next 3 weeks exam ma suẹn. Ọmọsigho, wẹ te ban oghe a? Udiyi. Vbene irẹn ye na, wẹ ọhọn vbe danmwẹ. Emwi ya gu obọ, ena gba ẹre ghi khin. Ọnọna, irẹn rhie ya nẹ, emwi okpẹ ghi rre agbọn na, ne ọ khian sẹtin dọlọ yi, irẹn. Vbene ọ rere a ye ẹre mwẹ, ọ vbe kpẹ sẹ nẹ vbe owa. Ya gie ẹre vbe suẹn school. Ẹ o, I gu ya ru emwi. Ọ ma miẹn wẹ emwi tama unu suẹn school ghi ma ghi rẹn emwi ne I ru. I wa rẹn emwi ne I ru kakabọ. Wan, I gha vbe werriegbe hẹn ghẹghẹ ne ovbi ghẹghẹ. Wẹ rhie ne odede fi egho obọ da nene ọvbokhan okpia. U ye owa khẹ mwẹ dia. Ẹghẹ ni, ọ ghe school, ọnii ọ fo, a wa gua be school wa vbe ẹdagbọn. Lahọ, lahọ, ya ghi ye mwẹ guan, lahọ, ya ghi ye mwẹ guan. Ọ i kan mwẹ. Mummy, mummy, unu na ma je mẹ, wẹ irẹn emwi sẹ mẹ, ọ na is my first, ọ ni mu first. Ekhue mu wẹ. Mummy, ọ ni mu sẹ gbọn, ọ ni mu first. Ekhue mu wẹ nọ na emwi sẹ wẹ. Ekhue mu wẹ. I ghi rhie evba, I rhie evba vbe owa na, I rhie evba, I rhie evba. Wa ye, ekhue mu wẹ. Vbene koko obọ nuẹn sẹ, vbene u yo yeye, ọ emwi sẹ mẹ. Gie ekhue vbe a mu wẹ, ọ wẹ tua wẹ. Mọsigho! Ọmọsigho rre evba! Ma. Lala rre, rhunmwuda. Ah ah, uwẹ yin ehọ, u ka egbe khian ehọ. La ya tota ye store mẹ ọmọ rhọkpa rre evba. Ah, abi tu khian vbe gie uwa rre ne iran do duro ẹmwẹ viọ, emwi viọ. Ọ ma ye evba agbọn, ọ wẹ vbene a ghe, gbeghe dan, ọ hoho wa. Mọsẹ, de na wẹ tafia. Unu bọbọ wẹ gbe. De na vbọ ru? Mẹ. Wẹ na ya tama Ọmọsigho wẹ, erha ima suẹn exam. Teacher ya gie wu. Ẹ ka obọ ma ye. Ah, 2 weeks ma miẹn vbe school, na wẹ do gualọ ẹe. Eyi sẹ evba, wẹ gbe ma ra yẹn. Dabrọkọ ne I ghi ta. Wa ghe ne I ghi vbe yo. Ọ wẹ gbe ma ra yẹn. Ẹhẹn. Hey! Ọ wẹ gbe ma ra yẹn. Wẹ ma tọ ọmọ ghẹ, Ọmọsigho tọ ya kpan niko. Ọmọsigho. Imẹ ma lẹ ta. I wẹ tọ Ọmọsigho ya kpan niko. Ẹrhu gba ẹmwẹ ni ta. Ya kpan niko. Mẹ tama wẹ, avbe iko khian ghẹghẹ nọ. Iran mu ẹko fi obọ. Ọmọsigho. Ọ ya kpan nọ. Vbene ọ kherhe sẹ? Iran tama egbe ma ra yẹn. Bẹghe. U bẹghe oghe ni kan. Ẹ wẹ te uwa gha treat irẹn. Ah, e treat. U ma miẹn ọre idọn ẹ. Okay, wẹ mẹ nẹ emianmwẹ ne ọ khuọnmwi. Mẹ ya. Ma bẹghe wẹ. Iran wa vbe ghe wẹ ọzuọ, ọ sẹ ọna te wa vbe mu wẹ wu. I ghe egbe ma ra yẹn. Iran ọzuọ, I zuọ. Ovbi ọkhan ya mu ẹko fua. Ọ ya kpan niko. Ọmọsẹde, ọ wa vbe tuagbe. Avbe tafia na, unu wẹ na, a gbe padlock rua. Nu na ti control egbe. Isha. Wa de fra, fra, fra. Ma wẹ exam, ma wẹ ọna. Ya ghi ta. Unu wẹ na ya ghi ta. Mẹ ya, ọ sẹ ma gba khin. Ọ tuẹn nọ. Ọ tuẹn nọ. Imẹ a dọ tuẹn nọ. Imẹ a sẹ ne uwa hin. La eso ye mẹ ye. Eso ye mẹ ye. Ne kan mẹ kan rhọkpa sẹ na kpa wa rre ya tuan vbe owa. Wọ mu tọ do bun ya de. De tua gbe mẹ, u gbe mẹ. De tua gbe mẹ nọ, Ọmọsigho, u ẹko rre mi wẹ nu kpa. Ọmọ wẹ sẹ. Tafia, tarara. Iya, ọni vbe sẹ, ah, wọ ru. Ah, ọ wẹ tua gbe, ọ wẹ tua gbe. Ebe ne ọ mu mẹ copy ni, mama je mu mẹ, mẹ ti gbe class. Wẹ sẹ. Ẹ i wẹ tafia nẹ dọ vbe o. Iye, vbe uhunmwu dan na, ọ ma uniform mwẹ. Ọ na ọgọ na sẹ mwẹ ẹre. Ọ ma. A gha gbe. Ya so, ya mi nọ adu a, school uniform is zero abọ ni gbe. Eri a zero abọ na yọ wẹ gbe. Utubu. Ntan. Iye ma bu wẹ si ya mẹ. Wa do lele mẹ rhie vbe mẹ. Ohu a. Mummy, kpa nẹ o. Mummy. La o miẹn uniform ẹ, gualọ. Ni mẹ, ẹ i sọ nọ. Ah. Wẹ ko ye uniform ẹ, de ni hia ya rrie school. So wẹ gha ye school vbe na, ọ na uniform ọ ma gho mẹ. Abi? Ọkọ wẹ you don grow wings. Abi? U Isoko mwẹ. Ọgbin wẹ na so kẹ. Ẹ o, wa kie wu mẹ mẹ. U mẹ mẹ. Mọsigho. Ye, a tete kẹ ya de. Ye, Mọsigho agba mu. Iye! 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 Agbe o. Wọ́n ní ẹsẹ̀ gbọ̀sẹ̀ mi. Wọ́n kí. Ẹ jọ gbẹ̀mẹ̀ yẹ, yẹ gbẹ̀mẹ̀ ya. Wọ́n kí wọ́n gbẹ̀mẹ̀ mọ́ wá. Ye, ẹ wẹ school mẹ nọ, ẹ kẹ ya de school mẹ na nọ. Ẹ wẹ school mẹ na hia. Iye, ọmọ ọghọ mẹ, ọmọ ọghọ mẹ gbin wẹ. Ẹ bá gbọ wẹ. Wọ́n ma ka khọn wẹ ghe nene school, wọ́n ma ka khọn wẹ. Miẹn ke mu na. U miẹn mu na na. U na do rhie obọ wẹ ne ọ ma ma ni. U na gha rhie ẹkan wẹ. Mẹ ya. Ghe vbene I ghe wẹ na, u gha rẹn, u gha ye school, irẹn gha ma ka khọn wẹ dẹ. Wẹ ye school a? Wọn ru ikpia o lele khian. Ọmọ vbe khọn wẹ vbe na yẹn. Ghe, wẹ, Mummy. A rrie school. Mẹ ne lọ ya. Mummy, na, ẹ lọ ya. U gha rẹn, u gha yo. U gha rẹn, u gha yo. Ọ gha khọn wẹ, u gha yo, ẹ. Ọ wẹ irẹn so kẹ ya mẹ. Ya họ ẹre. Ọ gha i ka ne u ya rrie school. Do a yo. Ẹhẹn. Irẹn wẹ rọ wọ rriọ. Mummy, ọkpẹ. U de wa. Mọyẹ. Mọyẹ mwẹ. Wẹ ọ si to ne a tama ẹbọ kan mwẹ. Lahọ. Emwi ne u vbe na, ẹ dede ma, I kure rhie mwẹ. Rhunmwuda wẹ ma gbe test na gbe vbe na. U ya mu ukpọn, u ya mu ye uwa mẹ, u na ye ẹwu mẹ, u na ye uniform mẹ kpa rre school. Emwi ne u da mwẹ, ẹ ma. Lahọ, da mwẹ emwi ne u wẹ ya bọ mwẹ. Rhunmwuda ne ima na re iye ọkpa nọ a, lahọ, ọtuẹn ne ọdiọn, ẹ i khian lahọ, ya bọ mẹ lahọ, ọmọ ye. Lahọ, ne I diguẹ mwẹ, lahọ. U talọ fo nẹ a? U talọ fo nẹ a? I wu talọ fo nẹ a, wẹ emwi ne I ta. Mẹ ne u yo dinri eva ni gie wa ye vberriọ. Emwi na wọwọ kha re. Hey, hey. Wẹ ma ru wẹ ọdiọn ban. A ghi ọvbokhan nọ rre emwa, mẹ ọvbokhan. Wẹ u mwẹ emwi ne I hia fu mwẹ evba na. Wẹ nọ. Wẹ gbe mwẹ ba u fu mwẹ mwẹ. Wa wẹ ne I ru ne I ma ru na. Ovbi iye mwẹ ye mwa, iye mwẹ le nuẹn, iye mwẹ tọn nuẹn. Ọ dukpọn mẹ, ọ bẹ nuẹn. Wa wẹ ne I ru, school a rhie mẹ dia na vbe rhie wẹ yọ. Iye mwẹ ma wẹ rhunmwuda uwu mẹ ye ne ọ ya rhie wẹ yọ vbe. Wa wẹ ne I ru ne I ma ru na. Wa wẹ ne I ru ne I ma ru dan nọ gba bẹ. Ra ni na ta ẹmwata nọ. I mu ọghẹ ba wẹ a, wẹ wẹ ne imẹ ru ne uwẹ na. Wa ghi yan yi na, rhunmwuda ẹmwata ni ta. Ẹmwata ni ta khian gbe mwẹ yi na. I ghẹ tu wẹ gbe. Mẹ wẹ fa ni. A va mu wẹ. A va mu wẹ. Rhunmwuda nọ gba bẹ. Te mitan mitan. Mọyẹ mẹ. Igunma ni ọ gbuẹ. Igunma ni ọ gbuẹ. Iye mwẹ na rre owa nọ. Ọ ya tu vbe gbe mwẹ na, u vbe gbe mwẹ nẹ. U vbe gbe mwẹ nẹ. Ọmọ sigho nọ mọ. La wowo. Ẹgu mwẹ na diguẹ ne ọ mu, te I ghẹ diguẹ. Lahọ, gualọ kevbe ekhọe ne u ye obọ ya ru, ekhọe ne u ya bọ mwẹ. I ma rẹn wẹ emwi hia fẹfẹfẹ ne ọmọ ye mwẹ tama mwẹ wẹ ovbi ya khin. Eba ghi vẹ mẹ na wẹ, oghe ẹmwẹ hia fẹfẹfẹ ne ọ wa ta kẹ vbe ne ọ wa dee, ẹre nọ, la wowo, ya bọ mwẹ. Ọ ma yi. Iran wa miẹn eke na na gui, a miẹn eke na na gui. Sokpan ne u wa mwẹ khin ya bọ mwẹ, ya bọ mwẹ. Ẹgu mwẹ na diguẹ nọ, mẹ na mwẹ ẹtiẹtiẹ diguẹ. I ya bọ wẹ nẹ. Kẹ na kpa, mẹ ọ i yuẹ. Uhuan, ẹ ghe mwẹ wẹ mẹ ọ biẹ wẹ, imẹ ghi tama uwẹ na mẹ ọ wa biẹ mwẹ. Ah, mẹ ọ ye mwẹ, mẹ ọ ye mwẹ. Wa na miẹn egbe ekhọe na, ekhọe dan ne ọ wa gu ruẹ na, wa na miẹn, ọ bọ u na miẹn, ọ na miẹn mwẹ. Iye mwẹ. Du wẹ vbe a nọ, wa vbe wẹ ya vbe emwi ne I ru na. Levba sẹ evba emwi ya ne I wa ta ya gha oghe ẹmwata ya vbe. Wa gu dẹdẹ to oghe ye uwẹ yeye. Vbọzẹ I na to oghe? School yan kpiyọn kpa mu first. Vbene a ya kodẹ kodẹ, vbene a tie ebe sẹ, vbene a mu ọrhuẹ sẹ, exam a sẹ exam, I ghi rẹn emwi ne a gbẹn, I do a lele ẹvbo iyeke. Levba sẹ evba ma ya vbe school yan kpa yan ọnii iran lele kue, teacher ya, yan like sẹ mwẹ. Vbọzẹ ne I na mu wẹ? Odẹ ọ lorriọ ruẹ yi. U gha do le ekhọe ruẹ yi, avbe emwa ni ne uwẹ ho wẹ iran gu wẹ guan, iran lele ruẹ ku, iran ghi suẹn gha lele mwẹ ku. Eh? U ma rẹn emwi, ọmwa ma rẹn emwi, ọmwa ma rẹn. Ẹ teacher vbe school ọkpa ma mwẹ ebe. Sikẹ ọtuẹn. Sikẹ ọtuẹn ne ọ vbe ma wẹ. Ọmwa ne mẹ ye ọgba mẹ, mẹ ne ọ mwẹ ye. Ọ wa mwẹ ye. Ọ wa mwẹ ye kakabọ. Mẹ ọ ghi ye. Uwẹ emwi ne I ta na, Ọmọsigho. Mẹ ọ i yuẹ. Kemwikemwi ne u miẹn vbe ore, u tama mwẹ. Emwi na rrọọ ne ọ vbe susu yọ wa ro, gu mwẹ, wa gualọ emwi gha rhie nuẹn. Wẹ emwi ne I kha na, ẹghẹ ọkhan gha mu wẹ yeye, mẹ ọ i biẹ ruẹ, wẹ emwi ne I ta na. Ah ah, mẹ ọ yẹ mwẹ. Ye obọ ya wẹ ọtuẹn egbe ne u tama ẹn wẹ ne ọ rẹn gui. Ọmọ yẹ mwẹ, ye obọ wẹ Ọmọsigho egbe, wẹ ne ọ hẹ wẹ vbọ. Ye obọ wẹ egbe ne u rinmwian. Ọnise, Ọnise. Ọnise, ma, wẹ, vbene I khama wẹ ne I gie a vbe emwi wẹ, ma, vbene I ye otọ, ọ ma wa la wa ne uwa koko lele na. Ee, ọmọ ne Mose. Come, brother. Vbọ ye? Ẹ se. Oyọ. Come, brother. Oyọ. Wẹ tie. Okay. Come, brother. Come, brother. Ah, koyo. Vbe ni wẹ? Ọmọsigho ni. Sẹkẹ dia gere. Come, brother, Ọmọsigho ni. Ọmọsigho. Ani, ọse wẹ ni hin? Ẹ wo, tell me ni kere ni. Okay, okay. Edian wẹ, Eduna wẹ stay yi? Ukpo na ma yi, in fact, mẹ ọtẹn kere wa sẹ. Kí ló wá yè vbe Eduna yi? Ọ wa rre the entry, ọ wa sẹ junction ya. Ukpo na opposite ẹre, a ni ma. Oh, okay. Anyway, name is Frank. Okay. So, you're such a beautiful girl. And a calm face. Yeah, you get it, you calm. Koyo. So I don't mind if I can get your number. A number? No problem. Okay. Okay, go ahead. I'll call you. All right. I'm gonna take care. Okay. Wẹ ne gha hẹ wẹ. Te ọ tu wa kpare owa. Te wa kpare owa. I khama ẹre wẹ ne ọ ẹbo, wẹ de tọ gha wẹ ya rre igho. Ọ yan ya vbe ya, wẹ gbe so ba tọ gualọ, ọ gualọ, odẹ na, ọ tọ gualọ, wọn sẹ na mudia gu ẹguọn na. Ọ, de nọ gha tama o. Ọ wẹ irẹn wa like mwẹ. Ọ na wẹ ne phone number mwẹ nẹ. Ẹ na rhie nẹ o. U ma khama ẹre wẹ mẹ sẹ ne ọ fẹ do kpẹ. U na rhie number ruẹ nẹ? Ya I tọ ni ẹre wẹ mẹ sẹ ne ọ fẹ do kpẹ, ẹre wa wan sẹ wẹ mẹ sẹ ne ọ fẹ do kpẹ. Ẹ tọ, ọ do ya vbe na, ẹ na miẹn tọ zuọ, ẹ tọ yọ. Mọsigho. Ọ ma o. Ya rrie owa, I ma sẹ ne ọ fẹ do kpẹ. Hey. Mommy. Hey. Mommy. Ọmọsigho ti si ọna. Ọmọsigho ti si ọna ye ye. What's it? Ima wa de ba. Ọ gbe wa mu ẹkẹ mu moto wa miẹn kisi vbe na ba ne kisi ẹ. Okay. Okay. Okay na. Mo je wẹ, I je wẹ wan yọ, ẹ fọ wẹ. Awata. Ọ na mu unu sọ, ọ na mu unu sọ sọ. Ye, okay, no, no, ye, ma ba wẹ ọmọ yọ gba jọ ọmọ na. Hey, no, no, no. Ẹ ti lọ wa ba ne kisi mu moto. Ọ wa da moto. Ọ na ba lọ, ọ na ba lọ, ọ na ba lọ. Ye, okay, ọ ta. Mọsigho. Ọmọ mi nọ wa sunu wa ẹko yo, o wẹ nu wa rhie a de na wa wẹ gbe le ma. Wo bia ni. Ye, wo me ye no, wo ye, ẹ no, wo ye, wa gele wa ya yi. Ọmọsigho. Ọkpẹ ne ọ gba kisi wẹ, ne ọ gba kisi wẹ, ne ọ gba kisi wẹ. Wẹ ghi mẹ tu egbe rẹ, okay, no, wo ta. Ẹ, okay, ẹ ma ta. Iye wẹ bọ, iye wẹ bọ. Rhunmwuda ẹmwẹ ne ọmọ ye mwẹ wa ta na, ọ rua ọdẹ mwẹ na. Ẹhẹn. Iwẹ nọ, Mọsigho. Iwẹ nọ, iwẹ Osan gi mẹ. Ẹdẹ ne a ghẹ ko wẹ ọ unu. Iran ni iran ya lọ, iran ya lọ. Bloody bastard. Born by mistake. Eni na wo ko mo je we wa na kina. E mo wo ko. Ọmọ si ko, iwa, yọ, yọ. Wẹ wẹ wa hia, ọmọ rhie, ọmọ ya ọmọ sọnọ. Wa gu ẹre ya họn wọn, ne ima rẹn wẹ uhunmwu ọmọ dọ nẹ. Mo kia. Mo ye. A kia, o ẹ ma miẹn wẹ. Je kia la wa kia. Ẹ la wa na. Ya wo tẹ nọ na hin. Mo ye wa fuẹ baba, ma oko baba ku de baba, ne wa sọ wa, ne wa change emwi ya wa yo mo, eni ma, wa zẹ ba mwẹ. Ghẹ yẹn vbe ovbi boyfriend wẹ. U kue tama ẹn, u kue tama ẹn wẹ I sẹ emwa. I tama ẹn. 4 months ọ wa gba na nọ mwẹ nẹ, ọ ma rẹn ne ọ gha si igho owa mẹ. Han? Tama rẹn, wẹ a dọlegbe sẹ emwa. Wẹ khian, ẹ khian gu ikpọ khian gu ọkhua ẹre. Ọ vbe wa mwẹ igho owa, ẹ ọ nọ gha sa. Vbe ọ si egbe vberriọ rre. De nọ vbene emwi ya ye, vbene emwi ya ye, ọ ya stay ye otete caravan. De emwi ya ye vbene ọ ye. Tama ẹn wẹ a wẹ egbe sẹ emwa. Mo ye, wẹ na bo behave vbe iran na hẹ. Mẹ te, ma te vbe settle nana wẹ, mẹ wẹ ma live na ọtẹn ne ima khin. Avbe emwi ne uwa ru vbe ke gbe ọvbokhan wa dee, uwa ye wẹ, ma fi obọ werriẹ, mẹ te wẹ vbe change nẹ. Wẹ na obọ wa, wẹ na obọ wa like, wa mu oghe yọ wọn wọn, ne ima uwa zẹ ba mwẹ. Wẹ mẹ te change. Vbe imẹ a ghi ru na nian? Vbe a ru na, vbe a ru na, ne egbe ma na khọ mwẹ nuẹn na? Vbe imẹ wẹ ẹre? Mo ye wẹ ne mẹ ne uwẹ ru. Ne uwẹ tama iye, vbe wẹ, emwi mẹ, wẹ, mẹ gele wẹ na ni. E brother ni ma miẹn ọdọ ni, e brother ni ọre obọ kan mẹ. Ẹ ma wo ko gba khian dee. Wẹ ne a to ghe ma ye wẹ di, ọ na kiss me, ọ na wẹ vbe ya. Ẹ, ha. Mọsigho, Mọsigho, gia miẹn ẹmwata vbe unu wẹ. Gia miẹn ẹmwata vbe unu wẹ. I miẹn wẹ mẹ okpia, I ma miẹn wẹ mẹ okpia. Ẹ wẹ okpia gba gua. Ẹ ma ugbo ma miẹn okpia. Ẹ ma vbe wẹ. Ẹ ma vbe wẹ. Ẹ ti do vba wa. Ẹ ti do vba wa, inu ọta. Mọsigho, wẹ, da na miẹn wẹ imẹ ọkọ gba wan rre owa na. Ya kha, maybe tu ya do sẹ mẹ rokọ, maybe ọmọ ikun mwẹ ne ọ rre wẹ rere. Rhunmwuda, baba ne uwa ọmwa na gbọn. Then, baba ne ọ ya dide emwi ne uwa fi wẹ rre, na ọmwa nọ mwẹ nẹ. As in, ma ọkọ gba khian do, ma ọkọ gba miẹn brother ni. U ma wo ku so wa, u ma bẹghe iye, u na wa change emwi ya. Wẹ te vbe fi werriẹ. At least, gi mẹ wẹ vbe a live na ovbi ọtẹn. A dobọ miẹn wẹ ovbi erha ima khin. Blood ọkpa ima wẹ khin na. Wa na obọ ru mwẹ vbene a miẹn wẹ ọ mu ghan khin nuẹn. Wa na obọ ru mwẹ vbe ọnii. Ekhọe vbe balọ wẹ dọkpa wẹ, iwẹ ọtẹn mwẹ, ovbi erha mwẹ na ẹ ma. Iyọnẹ, iyọnẹ. Ya stop ẹre. Ebago wẹ nẹ, I wa like ẹre, ja mẹ. Ja mẹ, ja mẹ. I ghi wẹ. Ẹ ne u vbe ta na wẹ, akhuo ne egbe vbe a wẹ emwi ọ vbe wa, wẹ iye ebago nọ, ya ya sọkọn kpa nọ, I gha ru mwẹ vbe ọnii. I ghi wẹ, I ghi wẹ. I khama, I promise wẹ, I ghi wẹ wa ja. E vbe a gualọ. Ghe ne imẹ hẹn gha lo. Wẹ a lo avbe bidi ni. Wẹ vbe rhie ọkpa ne imẹ vbe rhie ọna na. Viọ eva mẹ na, viọ eva mẹ, e vbe a gualọ. Ah. Te wa like ẹre. Ma wẹ miẹn na wẹ ya. Ẹse. Ọkpa nọ I gha ru mwẹ vberriọ. I ghi ru wẹ, I ghi ru wẹ vberriọ ni. Khuiẹ ẹre, mẹ vbe na, khuiẹ ẹre, khuiẹ ẹre, khuiẹ ẹre. Yọ nọ na bẹ. Wẹ sẹ. Bẹ so mẹ, mẹ a ya lo ẹre. U ma ja mẹ nẹ a? Ya. Enu ja mẹ nẹ, ọ wẹ egbe vbe do miẹn nẹ. Ah. Landlord sẹ emwa vbe na, u ma ye asa. Vbe uwa rre vbe na, te irẹn wa talọ. Vbe igho owa mẹ. Wa vbe ru ẹre, ha? Wa vbe ru ẹre, iran keke wa, egbe wa gbe mwẹ. Ha? Wẹ ya wẹ ne I ya miẹn ọẹn. Ne I vbe gu ẹre guan vbene I vbe ya vbe ye, 'cause ọ ma dẹ easy vbe emwi na at all. Ah, na wo. Wẹ ne u rherhe ya sa, ne mẹ na vbe do feel mẹ ye kua, eh? Ya miẹn, gu ẹre guan. I like wẹ owa na. Emwi rhọkpa vbe owa na, mẹ wa ru osifa, wẹ ko osifa na. Mama, ọ mwẹ one five mwẹ, ọ ma rhie mẹ ban. I vbe rhie 1000 ne uwẹ ne u ya wẹ rae. Ije ya gualọ emwi ne dẹ. Uyi ne okpia. Efosa. Vbe iye vbe ye. Avbe wo sabọ. Erriọ nọ, erriọ nọ, ọmwa ne Osanobua ye okhuo ne ọ mose ya zẹ na. Erhunmwu ne iran na ni họn wẹ, avbe wo sabọ. Emwi ne ọ ghẹ ẹmwata ogieva mwẹ. You are a very lucky man. Osanobua ne ọ wu ẹ, ọ wa rẹn ne egbe. Odẹ vbo, u bẹghe igba khian wẹ ni, girlfriend wẹ ni. Uyinmwẹ ne iran fẹ gba nẹ, ọ mose, ọ mu odaro da mwa ọyẹnmwẹ, ọ mu iyeke da mwa ọyẹnmwẹ, ọ gha wa giẹ, ọ gha ta gbegbe vbe a rrie emwi. U bẹghe. Ọ gele wa mose vbene u ta ẹbọ. Na ta kere nua. Wẹ ikhuo hia ọkpa. Uwẹ yọ ni kha na wẹ uyinmwẹ ma gba. Ẹ o, I ma yọ ni kha wẹ uyinmwẹ ma gba. Uyinmwẹ wa ma. Sokpan kpa mwẹ ikhuo hia ọkpa. Erriọ nọ, mẹ uyinmwẹ ma. 'Cause ẹ vbene uwẹ ru ẹre ye, ẹ rre mẹ ru ẹre ye. Ẹmwata wa gbe yi ni wẹ uyinmwẹ ikhuo hia ọkpa. Ẹ mẹ na khama uwẹ na wẹ, you are a lucky man. Wẹ ne tama wẹ na. Osanobua ne ọ rhie ẹre nuẹn, ọ wa ghe wẹ rhie na, ọ wẹ gue wẹ vberriọ. Nene okhuo na ye mwẹ ziengbe. Ah, okhuo nọ. I vbe ne erhunmwu Osanobua ne ọ rhie egbe nuẹn ne ọ vberriọ mwẹ. Ọ wa rhie nuẹn, Osanobua rhie wẹ nuẹn. Isẹ o, I wa gele like girl wẹ ni. Osanobua rhie. You know, vbene u ta ẹbọ na, ikhuo hia ọkpa, vbene ọ ghẹ ẹmwata. Uyinmwẹ ikhuo hia fẹ, ehia ẹtin akpọgbọn so, ẹre ne iran, ọ vbe ye na fi rre, ọ ba yo, ọnii osi ẹre ne ebo i zẹ khian, khian, khian. Ọ na wẹ, okhuo ne do tiẹn na, ọ ma de yọ vberriọ, na tiẹn wu ma. Wa do ghe vbe na ya tiẹn wu, ẹghẹ ne ọ ya yọn ni khin. Okay. Ẹhẹn. Ọ i gha gie otọ ma, wẹ to okpia fure. Ọ si Osanobua na wẹ, iran vbe zẹdẹ agbọn si iran vbe dan okpia ghe. A ghẹ do okpia ni iran vbe fu ekhọe rria. A lele ni ikhuo, a wa khian. Wa wẹ ne ọ lele ikhuo, te gbian o. Ah, ọ mwẹ lọ, ọ mwẹ lọ kugbe ne ọ ghẹ ẹmwata. Ẹhẹn, a ye. Ọ wẹ wẹ landlord sẹ wa. Ọ khama mẹ, girlfriend mwẹ khama. Vbene ọ do ya yanyan mwa. Uwẹ, vbene landlord ya yan imẹ, ọ wẹ wẹ mọ, ọ gba mu ukpo nọ. 4 months yẹ kan mọ. Ẹ wẹ te kan kie nẹ o. 4 months. Ah, wẹ a hia nu ha. Vbene mẹ ne ọ rrọọ ye na, ọ kpa kan mwẹ ọre. Ọ wa rre na wa khama, wẹ ọ wẹ ne ọ rre kha. Ẹ ọ wa kha, ẹ na wẹ irẹn, I na khama na, e bank mwẹ mwẹ some little issue which I rectify, okay, say weekend. Ni transfer ẹre nẹ. Mẹ wo sa wa pay ke na. Ẹvbo ne emwi ya vbe je nọ. Cause I ya wa wegbe. Wẹ vbe hia, ẹ i gha ghọ ọvbokhan wa, olu enu ya kpa wa ya winna. I ka hasa, I ka hasa nian. Ne u ya miẹn okhuo ne ọ mose. Vbene a ta ẹre sẹ ọvbokhan wẹ ne ọ ghẹ ẹmwata ọ mose. Okọ mẹ, ọ ghẹ gẹfe bọ ya dee. Ẹ i mẹ di wẹ rre. Frank. Hello. Ọ te emwi ne I ho ne I rinmwian ruẹ. Ọnii a khin? See, ne ima rẹn wẹ na do a miẹn egbe vbe odẹ na, miẹn egbe vbe owa ẹre, so I ma i dey comfortable with ẹ, I na wẹ do a mẹ ẹtin ne u try. Ne u sẹ owa ima ne introduce ruẹ ma family mwẹ, so that iran rẹn wẹ wẹ guy mwẹ, wẹ boyfriend mwẹ, so that ne I hẹn do a miẹn wẹ secretly vbe iran nana. Mẹ do a mẹ ẹtin ruẹ mẹ. Okay. Ọnii a ya wẹ ghọghọ a? Of course. Okay, if that is what will make you happy, I will do it for you. Really? Yeah. Wẹ sẹ. I need your happiness. You know aghọghọ. Okay. Wẹ sẹ. Okay. A week na build the. The next time we're going to see, I'll come to your house straight. Okay. So I'll come and see your family. Amana, wẹ sẹ. Eh? Okay. Koyo. Amana, ni a khian. Okay now. Okay, I'm not hug you, okay, ma. Okay, ma. I love you. I love you more. Okay. Joy, baby, ya ye. Kojo, wa ye zabọ ya mu zana wọ. Wale. Wow. Ghẹ wa ẹko mwẹ yọ. Of course, any problem. Ọna ya fẹ mi wẹ, vbene ọ ghe ẹmwata nọ, kpẹ ni kere wẹ company ma. Sẹ ya fẹ okhuo ne ọ mu sẹ okhuo. In fact, ọmwa ne ọ bẹghe wẹ wẹ na, wẹ Osanobua, ọ sẹ to dan yi wẹ. In fact, ọ ne ọ wu wẹ ẹvbo ha. Osanobua sẹ to dan yi wẹ, ọ ma ke wẹ ovbi fẹ wẹ, wa ladian, ọ ma miẹn igho rẹ wẹ rọ, uwa wẹ baba wẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Ọ lọ wa kẹ ne okhuo ne ọ mu sẹ wẹ yi na. Just that ọ i wa do a di mẹ wẹ, vbene u mu sẹ na. Do a lele boy ne ọ ma te a sẹ igho owa tota. So at least ọ khẹke ne u wẹ ghe beyond a boy na, u ghe future ghe, ọmọ ne ọ ma te pay igho owa vbe na. Tomorrow is going to go back to village. You understand me? Brother, ọni problem. Iwẹ ẹmwẹ vberriọ ni. Mẹ rẹn na te ya mwẹ vbe akhuẹ. My dear, a wẹ ọmwa ne uwẹ mwẹ, mẹ rẹn wẹ follow come nọ. Ne uwẹ na gele ru ẹmwẹ, ọ zẹ otota kẹ na. If not, a miẹn gẹ ne ọ lele ọmwa dan wẹ. Eni ya fẹ, ọ ye mẹ ya khama uwẹ na wẹ, a lu igho kherhe ye egbe ose wẹ na. Ẹmwẹ na te governor, ọ sinmwi okhuo ni vbe obọ ọmwa. Wẹ ne I tama wẹ na. Igho rrọọ, igho rrọọ. Ma na ni ẹtin ya si igho owa na. Ma vbe mwẹ ke ma na bọ owa ghi ma nẹ. Just that, mẹ a wa miẹn okhuo ne ọ mu sẹ unu ye bẹgba ya mu igho yọ, I wa rho fẹnẹ ne owa ma wẹ koko la. Ma nọ ọkpa la wa ni bọ ni. Get me? You are a very fine girl. Ọghe ne I tama wẹ nẹ. Congratulations, brother. Very soon, ma vbe bọ ghi ma wẹ. Ẹ, yọ nọ. Wẹ sẹ. U vbe ru emwi tama wẹ na sha. I ke be ye. Hey! Ẹ, boy na wa do ye sọn area girl na wa. Ah. Emwi gha gbe. Girl na gha ru ye boy na na. Okay. E wa la ra, ọmọ, kọmọ yi zẹnu ni o. Ọma. Ide, ya ke window deba wẹ lẹ. Kọyọ. Ee, baba, bọkhian. Bọkhian. Kọyọ, wọ ye. Ọsẹ mwẹ na hin na. Frank ọre nọ. Ẹ ma ta. Kọyọ. Bọkhian. Yes, ma. Kọyọ. Bo wa ye. Bọkhian. Kọyọ. Yes, ma. Ẹ mọ mi nẹ na. Yeah, kọyọ. Kọyọ. Inian ọre Frank. Ne ovbi ọdẹ Iguẹto. Ẹ ma ta. Ọbokhian. Kọyọ, yes, ma. Kọyọ. Kọyọ. Ya ye egbe ra. Egbe wa ra. Ah, nice seeing you today, because ọkpẹ ni ke oni miẹn wẹ kẹdẹrriọ a dee. Ẹ ma ta. Ẹ zẹ vbe ọse ọre khian, ọ kẹkẹ I do miẹn ye. Ẹhẹn. Ẹ na wẹ ne I do miẹn wẹ. So, mẹ ọse ọre. So, a miẹn wẹ kaka miẹn wẹ. Because ọ do gie egbe mwẹ ma. Ẹ, a vbe dekun egbe vbe ore. Imẹ ghẹ, I just ẹ na. Vbọ ye ya ma? Ẹ, so, ma vbe introduce mẹ. Ọ ma, tọ ne kherhe na. Mọ ye. Ka miẹn wẹ nẹ na. Ẹ, gbe wo mẹ. Ẹ, ma te ka miẹn, ma ye rre. Mo ye rre. Ma ye rre ni, wẹ rre miẹn mi. Kọyọ. Yes, ma. Ẹ, ovbi mwẹ, vbe a na vbe miẹn wẹ ọse wa eva khin na, u la, u ye obọ mu ẹse o. Vbe ovbi mwẹ na, I kakabọ ruẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Vbene uwẹ vbe ye na, I ya ye vbe ghe uwẹ wẹ, wẹ vbe okpia oya. Ẹhẹn, vbe I ya fẹ ne okhuo gualọ, ọ vbe gu uwẹ. Wẹ sẹ. Wa ko a ye egbe khian, ọ ma, wa ghẹ gui o. Ẹ o, de ima wẹ ẹmwẹ ọnrẹn ye. De te oni ya gbe zabọ ku mu fua. I ghẹ do miẹn ruẹ. So, ọ si ẹe, I na insist vbe ya do. Ya kpẹ ne a te do miẹn ruẹ, but gu mi na, mẹ miẹn obọ. So, na wẹ, ẹ i gberra ẹre na. Uwẹ sẹ. Ne I do miẹn ruẹ. Ẹdẹ na ke mu, zẹgẹ to lẹ mu miẹn ruẹ. Uwẹ sẹ. Ya, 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 girlfriend. Ẹ, brother, ẹ gbuẹ, viọ ayọn nian. Ya, ya, gbuẹ, brother. Ẹ, viọ ayọn nian, viọ ayọn nian, sa yoro viọ nian. Iye vbe khe vbe store ya. Iyo khe mi ni viọ ayọn. Ẹ, wa viọ. Miẹn igho vbe ọ khian kpa. Ọbokhian. Kọyọ. Ẹ, ọ khian kpa, u miẹn igho. Come, brother. Brother, sisha. Easy. Ma ye mẹ. Ma. Ya sa mẹ gu mwẹ. Ẹ. Brother, ma wa mu se ye. Ya sa mẹ gu mwẹ. Brother, come. Come. Brother, come. Oi. Ọbokhian. Na gbegbe ne ọ rhie ayọn nọ. Hello. Yes. I ba bẹghe the reason na wẹ do ẹre, iran gualọ wẹ so, wẹ do family wẹ. Okay. Now you can come here and see me now. Deghẹ imẹ na sẹ owa wẹ nẹ ba, gu wẹ sẹ emwa do to mwẹ vbe owa. Ọ bẹghe eni khin wẹ, wa khẹke, a do miẹn egbe ni. Wẹ te vbe rhie uwu ma na te anytime, u do gualọ, even though ma vbe aro wẹ, iye vbe a ga nọ tota. I know. Koyo. I hope you are good. I'm very good. I'm very happy that emwi ne I beg you na vbe mu ẹse. Yeah, of course, of course. Why? What's the hell with you? Why? Hey, ẹ okhuo ni ọ biẹ wẹ? Stepmother mi. Oh. My father, my mom, iran i rrọọ. So iran wa raise me. She's like a mother to me. I'm so sorry for that. Yeah. Ọni gberra nọ. Okay. Ya wẹ ne I do kpa, because I ma khama iye mwẹ ba wẹ ya kpẹ. Now, ọ mẹ de before you say. Okay, ya si dia wa khuo dẹ. Okay, okay, kpa. Now, ọ ya de la. Ẹ, ọ hia vbe take me 30 minutes, wa bu wẹ spaghetti, okay, kpa. Ọ rre kitchen. Eh, ya rre kitchen. Mẹ, wẹ ya te sọ na, do we kere kpa. Why not? So just go ahead to do it. Okay. So, ne ya go ahead. Iran wo yi? Arema. Arema yi. Lare, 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 lare. Ẹ dọmọ mwẹ. Ẹ dọmọ mwẹ, lare, lare, lare. Yẹn wo ye boyfriend wẹ. Ẹ rre owa, ne ọ vbe kpẹ egbe ne ọ kpa ban. Ẹ rre owa. A, owa da mwẹ ku a. Wa vbe boyfriend wẹ, owa da mwẹ ku. Ghe tenant nọkpa, 1 month ghẹ ka ọ mwẹ, ọ transfer igho mẹ nẹ. Han? Epa, wa sa, wa sa, vbene iwinna ye nọ. Uwa danmwẹ mwẹ ghe. A o, uwa khian ghe emwi ne iran sẹtin ru. Ọ je vbe ọsẹ, ọ gu lakpa nẹ, ọ rhie igho mwẹ mẹ. Epa, la o, Dẹnọ ẹ la oi. Gbe mẹ gha ma sa vbe iwo la iwo lo. Ọ mwẹ wa friend egbe mwẹ, egbe ọmwa vbene uwẹ je na, vbene uwẹ zẹ ọsẹ na, ẹ sẹtin a si igho owa. Wẹ vbe gu ẹguan. I ma ni dọlegbe rre do si igho mwẹ. I ma ni dọlegbe rre do si igho mwẹ, I tama wẹ na. Du wọ vbe zunmwu na, I ma rẹn. Han? Ọmọ okhuo na gha lele, ọ zọ hẹ gie ọmwa. Ọmọ si igho mwẹ kegbe, ukpẹ ne ọ defu ne ọ khian rhie ye owa zẹ vbe avbe. Hey, ya zogọ ẹ. Yo, egbe okpia ne wa na erhunmwu ne Osanobua rhie mẹ, ẹ te wa nọ. Ẹ te wa nọ. Sokpan ọkpa ne imẹ nọ sẹ na zẹ ọmọ sẹ o, ne ọ na sẹ ni. Mọ yẹ mwẹ. Ọ ma guan, a ma miẹn mwẹ ta yọ, ọ khian ya mwẹ gu wẹ gbe. Wẹ a ho ne Osanobua gele rhie egbe okpia ni guẹ. Ma miẹn vbene uyinmwẹ ọmọ sẹ wa ye na. Yọ wẹ wa vbe a ye vberriọ. U na dọlọ uyinmwẹ yi vbe mwẹ. U do gha ghe okpia ne Osanobua khian gie gu wẹ. Ẹ, uyinmwẹ Atọsi ne ọ ma ma ne uwẹ yin na, fi uyinmwẹ werriẹ. Na do miẹn wẹ okiekie, ne u ghẹ do gha mu osa ne Mose khọe. Iye, iye, gie erhunmwu na ne ukpọmọ kpa mu mwẹ. Gie erhunmwu na ne ukpọmọ kpa mu mwẹ. Eh? Wẹ ne I fi ekhọe werriẹ, ọmọ sẹ ọmọ uyinmwẹ sẹ. Ọmọ sẹ ọmọ uyinmwẹ a? Ọmọ uyinmwẹ. Emwi mwẹ, Ẹdo gele ya kpitan wẹ ne ọ gbe vbe ugho, ẹ kha ghi rẹn gbe ẹse, sokpan ne ọ ya oghẹ ẹre. Mọ yẹ mwẹ. Sẹvbe ẹre. Fi uyinmwẹ werriẹ. Ẹwẹ mi ovbi ọghe tama vbe, vbene I ta ni, ọ wo ke wẹ ni, ẹ fi ẹre werriẹ, ni erriọ nene okpia ne ọ rhie mẹ ne ọ ma rre mwẹ, ne ọ khu ọmọ sẹ igho fo. Ne a deba mwẹ khu ọmọ sẹ igho fo a, wa do a tẹ mu ni. Nene na ta na. Ya nọ kpẹ ne wẹ mwẹ a rri. Uyinmwẹ ọmwa rriọ ọmwa ma. Ughẹ, uvbi. Uyinmwẹ ọ ye Osanobua rhie egbe okpia nene. Mẹ a ghe owa ọdọ ne uwẹ a dia vbe ọmwa okpia ne ọ rhie wẹ. Kpọmọkpa. Zọla kan wan. Joy, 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 ukpọn fua. Okhuo ne ọ mose. Ẹ gbe, unu ya mose nọ. Ah, wa gbobọ yọ mẹ kun vberriọ ni. Vbene u ya sa fua nọ. U mu wẹ kugba kẹghẹ, ẹ ya khama wẹ u mu sẹ egbe. Osanobua nọ yi wẹ, irẹn gbe makeup ke yi wẹ. Osanobua ye makeup. Wẹ sẹ. Aye. I gha rẹn wẹ landlord rre vbe ẹdẹrriọ. Ọ gele rre. Ah, ọ ma vbe talọ egbe ne ọ gha misbehave vbe ẹdẹrriọ. Ọ ma vbe talọ egbe vberriọ. Aye ma, ẹ wa rre, ma gele vbe nẹ, wẹ ya sẹ one month wẹ. No, na embarrassment ni khin na. Ne I na ka rre nọ na talọ ye, wẹ do wa mwẹ, wẹ do wa another 7 one month. Irẹn gha embarrassment. Mẹ transfer igho ni ẹn nọ kpẹ na. Na, ne bank mẹ na mwẹ problem, e phone mẹ na mwẹ app problem. So, I rectify nẹ, ẹ na wa transfer. Imẹ vbe yi igho ne landlord ma wẹ. Ẹ na, ne ọ ya transport ne ọ rre vbe ẹdẹrriọ na ya nẹ. So, ma wẹ mwẹ business. Uwa i pay, uwa dia. Ma ma pay. Osanobua, Osanobua yi igho rre ba ma vbe pay. Eni hia Osanobua unu wa. Iwinna bun ne ọ rre obọ Osanobua, ne ọ khuọnmwi Osanobua nọ, oyi na mu Osanobua nọ, ne ọ rhie uko rre Osanobua nọ, a vbe do soso igho owa ba ẹre ne ọ ma te a sẹ owa. No, na. Ọ vbe emwi eso ne Osanobua vbe rhie ẹghẹ ne ima ma ya ru. Ena emwi gha khama vbe ẹdẹrriọ. Ena, okhuo ne ọ mose vbene u ye, ma khẹke na embarrass wẹ. Irẹn wẹ landlord a rre, ẹ miẹn boyfriend wẹ ni rre, ne ọ ma rẹn egbe ni ghẹ oyi. Sorry to say o. Ẹ miẹn ne ọ ye oya nẹ, oya ne ọ khẹke, ọ rre okhuo ne ọ mose vbene u ye na. Ẹ wọ vbe ya embarrass wẹ rre. Ena ya khama na wẹ, u need ọmwa ne ọ polish wẹ, ne ọ lu like 1 million yọ wẹ egbe na, emwi hia i fi vbe ye. U understand emwi khama wẹ na? Osanobua ma ye okhuo ne ọ do sẹ vbe agbọn na. Eke na na, eke na na, ẹ a na miẹn okhuo. Wa do rhie egbe ya khian ọviẹn lele emwi iran tie ni, ni ka bọ ẹre na wi. It's unfortunate. Anyway, vbene imẹ ye. Wẹ wa tie Osanobua, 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 Osanobua. Iwinna ne ọ wegbe, Osanobua i miẹn obọ ya ru ẹghẹ na. Vbe imẹ ye. Embarrassment ne landlord rhie mẹ vbe ẹdẹrriọ one month ni. I wa do ghẹ na wẹ, ah, it's a let down. Efosa money. Efosa money, landlord da say one month. De te emwi na wẹ ọse mẹ ya fẹ ye, ni kẹ vbe ebo rre, vbene a vbe ta fi ka jan ni ye. De te irẹn do tuẹ mwẹ vbe owa vbe ẹdẹrriọ. Ifaegbe ma te rre nẹ, irẹn do a tie Efosa money, eho yi, ohu ni, ẹnẹ wẹ, ya kpa owa na rẹ, ma owa na. I wa pack. Imẹ te manage emwa ne u du wẹ mẹ na manage emwa. But I ghẹ te biẹ ya kpa. Ah, wa i pack rrie, wa si ma emwa. Ọ mwẹ one house ọkpa ni a da bọ evba, three bedroom flat, we five street away from here. Wa bẹdẹ wẹ wa pẹtẹ wa mu se. Ẹ na wa gualọ ne ọ yan, so ne mi get car. The agent nọ rre, meet the agent, ọ wẹ iran miẹn ne ọ yan. Any amount I'm ready to pay. Even if it's 5 years, I pay. Or when you pay 5 years, you tell me 6 months, we can complete over. I'm ready. Igho gue mwẹ, kene a lu ẹre problem mwẹ. Flat. Erhunmwu eha ru wẹ deba palaver. Mẹ ọkpa khian do vbọ. Eni hia fẹ egbe erhunmwu ni, ẹ mẹ te vbe na nuẹn. You see a better guy ne ọ rhie igho nuẹn. Biẹlẹ emọ ne ọ mose vbene u ye na nẹ. You understand me? Sẹ, ikun te rọ mwẹ egbe. No. Unu wẹ ya ghi mẹ, ọ lugha ne mẹ a wu wẹ, ọ wa kpa ma wẹ. But meanwhile, imẹ a ladian ya rrie vbene I might live by. Wa mu gas mwẹ ladian ba, I suẹrẹ yọ, sho, wa, I te, ne I wa rrie Ojiba Lodge, ne ọ rre ukpa mu fi. Ẹ a rrie ọkhuẹ wa, ya sẹ baba eni obọ da hẹ ne ọ kpọlọ sẹ wẹ, wa gbe mẹ. Iran ya le pepper soup ma visit ne ọ fua ba ẹre. Iran do boil one cup of rice mẹ. Ya rrie ẹfo, ma rrie ẹfo, ma kan igho gbẹ. I rhie ice cream mi pa yan. Iran wẹ, iran wu love boyfriend wẹ ukpa wa rre. Ya te wẹ ne u lele mwẹ. But nevertheless, de emwi a dẹguẹ. Anything ne ọ ya khin dẹguẹ. It's okay, no problem. Wẹ ne ọ mose vbene u ye na. Iran choice wẹ. I know what you want. I know what is good for you. Wẹ sẹ. Ya de mwẹ guẹ. Ọmọ, wẹ sẹ. Wa ku ẹ, Efosa rre, khama ẹvbo problem. Ẹ bẹghe na, ẹ tu kpọkpa na nẹ, wọ kpọnmwẹ gbe. Ọ ye ne ivbi ọsa ya rrie vbe Mission Road, then I beg you. Ọna, ikpakpa guy. I guy wẹ, ọna soak, na soak down na, ọ piẹrẹ mwẹ. Ye bisi a rrie. E na suọ ọmwa sẹ rọ, and e boy na do ru uwa o. Joy, n mose gbe. Huh? My love. Baby. I'm going to miss you. I miss you. I'll be Same here, same here. But wherever that stepmother went to say, that's it. Drop him in. You drop him in? Yeah. Can I go like this? Of course, I will go to here. Okay. Say hello. Okay. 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 Let me drop you. Uyi vbe a ye. Mẹ ma miẹn wẹ ke mẹ na ya ke ma na ya ghe boy regular, mẹ na wa rrie evba do ghe machine mẹ. I ma rre, wẹ ukpa gha rrọọ na, mẹ gha ghe ẹvbo. Mẹ ma na ke machine na ghe vbe owa. Kene ẹvbo na wa gbe weri. Wẹ kene ẹvbo ye vberriọ, mẹ mobọ die evba. Ẹbọ a dee, efasẹ da, efasẹ da tẹbọ. But Chelsea, o. A yan wa yẹ nodẹ. Ọmọ anything. Yan wa yẹ, yan wa yẹ. Ọmọ ya hẹn. Ẹdẹ ne iran wa jẹ wẹ iran ni. Ẹvbo blue ni. Ah! Ya, ẹni nọ yin ẹre wẹ blue nẹ. A rhie igho yọ. Iran gbẹgbẹ o. Iran wu. Aye. Girlfriend wẹ ghe jọ ẹre, igho, sin. Efosa. Ne gẹni wa ya behave. Wa ghi understand ẹre. Ẹ o, vbene wa ya behave now, wa behave strange. Ẹ o, dagbo, uwẹ offend ya. Ma gui a, ma i te gui. Ẹ o, tota vbe wa wọ vbe nu wẹ. Vbene Joy Moses, vbene uyinmwẹ gba rẹ sẹ. Ma wa vbe zẹdẹ avbe bọ agbẹsẹ, boyfriend ni, a gba wu. Ọ, emwi na rrọọ na miẹn wẹ ọ do a yin uyinmwẹ pẹkẹrẹ, u ghe khọ wa ghẹ ọmọ ne uwẹ ne ọ ma rọnmwẹ khama. I te nọ ẹn nẹ, I nọ ẹn wẹ vbe rhọkpa, but vbene u ya behave, ọnii ghi ye join mẹ. Okay, ọ gha rriọ ne ọ rhie ikhuo ye sha. A ba sọkpa ni ne ọ gha mwẹ ne uwẹ gbe vbe okhuo ne ọ wẹ ẹmwẹ ọmwa vberriọ. Uwa ko si ẹre, pressurize ẹre, ọ vbe unu ọ ma khare, wa si ẹre wẹ ne ọ rrọọ rriọ. Ọ, uhunmwu na vbe do otọ rẹ, ọ vbe do rinmwian wẹ wẹ ne u la. Baba rọ wa. Ẹ, vbe ta na. Ẹ wa si a vberriọ. No, wa gha rinmwian vberriọ, bọ na gbe a hu, wẹ ri kpo ye. Yes, sir. Wa si a he, wa gọ vbe nọ, wa vbe reason ma dẹ vbe period na. At least wẹ vbe control wẹ ye, wa vbe ya fi ọmọ o. Mẹ, a vbe tama wẹ ni wa ko rhie vberriọ. Wẹ vbe condition wẹ na, okhuo ne ọ mu sẹ na lele ọmwa aro vberriọ. But sọ vbe tota vbe aro, ma vbe ya, ni wẹ na gue wẹ na kha. E condition mẹ ni, ma te ghi send ẹre. Ehe, wa ghe ne eban yẹn do ẹre na. Ẹ tọ sẹ wẹ a, ọ wa vbe ru vbene a ya vbe rhie iyobọ nuẹn, maybe ọ ye. E problem ẹrọ, vbene girlfriend wẹ misbehave na nian, dobọ ẹrọ ye vbe mwẹ ọga yan ọkpa vbe owa. Vbene I mu rre ne ima wẹ gba. Okhuo rrọọ, okhuo rrọọ. Mẹ ọ tama uwa wẹ, woman stay, he stay. If he go, he go. Wẹ understand mẹ? A wu lele okhuo a wa. Te wa wẹ mwẹ gẹ ni. Okhuo akpa keke mwa khian libiki ọkpa. Wa de wẹ ye obọ rriọ vbe. Ka ya rre ọga yan orhiọn na ya, na ya. Ọmọsigho. Ọmọsigho. Ẹrhu owa. Ẹrhu owa, brother, e boyfriend ọghẹ do yi imoto ya muẹn. Ẹ o, ọ mwẹ, ban, ọ kpe ne ya kpasi. Mẹ ma ku mẹ ta, ọ kpe ne ya kpasi ọsi. Ogie fi ode tu wo wiẹ. Ọ ya kpa. Ah, brother, vbe sẹ vbe fo obọ deba. Brother, ọni sẹ. Ọmwa ne ọ ma, ẹ u khin, ọ kẹkẹ ni khama wẹ. Ọmọsigho ma deserve. Come on, bro. Ọmọsigho ma deserve wẹ. Vbene u ma sẹ, u ma gbe, brother. U ma gbe. I khian tie aghọ tẹmwẹ nọ, tẹmwẹ ya cheat wẹ vberriọ. Come, brother. Ya zẹ kpẹ. Brother, anything for your girl. Brother, me I get small thing. Okay. I go take out, you know. Come, brother, get that very on though. Oh, it's so bad now. Bọkian, bọwa. Ìwà ló gba. Ide ro wa. Ọmọ tó nẹ wẹ. Ana. Frank. Ma ma wi asi dia wẹ na. Baba sọ ma wi call you. Ma call you. Ọkpẹ nọ rẹ. Mẹ wọ́n dọ́ ni wẹ̀ ni. Awo, ya pọ sẹ na. Ọkpẹ nọ sẹ wa. Ma ye kpẹgbẹ kpaba. Ụzọ mẹ ni vbe tie, kama ẹwẹ oyo. If can be call any video ya. Ya, ya ewe gbọ ni. Ẹni bu ẹgbẹ ya vbe gbe uwa nọ. Kí wá ya miọ. Ije, ije are kama every day o. Okay, bye bye. Tuẹ mẹ o. Okay. A ma wẹ ne ọ rhie igho mẹ, ne u rhie gu mwẹ. Ẹhẹn. Oise vbe a na gba mo ni nẹ. Ko ya da ẹwọ. Ti yu wa. Keke, keke. Baby, mẹ nọ. Wa gualọ mwa na, ọ gbe yẹn. Baby, ma understand. I'm trying to come away with so long, man. I will kill you all the way. Are you so cheap? Sẹ mẹ ghe ni ikpe wa mu wẹ lele, mu wẹ lele na vbe level na. Mẹ, I been night talking. Oh, wẹ te wọ zọ mẹ. Wẹ te wọ ne rere ma gba na, ọmọ ne ọ ma emwi ne ọ ru mẹ hia. Honestly, now why are you pranking me? Who is pranking you? Are you out of your mind? Are you for real? What's your problem? Mẹ hustle wa wẹ a? Mẹ he boy ne get cheat yan. Frank, as in, ma understand. Wẹ ghe mi ne mẹ. You must be stupid. Ma understand. You must be stupid. Eh? Ọtẹn hama mwẹ sẹ vbene wẹ gha rre boyfriend ne mu wẹ kpa. Jesus Christ. You think I know what I'm doing? Baby, oh God, there's nothing like that. Oh, your blood sister with, oh, mo, your mom. Don't you see you are a bloody liar? Don't you see you are a bloody liar? Come on, get out! Baby, baby, where this way down? Ah, Amọyẹmi, Amọyẹmi, wọ na gbe. Amọyẹmi, wọ na gbe sha. Iye, ọmọ sẹ vbo? Ẹ ne hẹrẹ ọmọ sẹ vbe do. Ẹ ne hẹrẹ ọmọ sẹ vbe do. Ne I na do tama ẹvbo ẹdẹrẹ wẹ, I miẹn emwi gba khian ghẹ vbe iran. Ẹhẹn. Ọmọ sẹ vbe ya tama nene buẹ. Vbe imẹ de bend buẹ na wa tie odẹ school wẹ, dọmwa ne ọ rhie audacity ni, ne imẹ ya report mẹ, ne imẹ wẹ ghe na ru imẹ sẹ. I na wẹ iya, I ma ba wa. Emwi na ọ mwẹ sẹ ta. Ọ wẹ de vbe iya na wẹ ọmwa sẹ ọmwa ta. Ẹmwata. Iye ya vbe tọ wẹ. Igba hia wẹ ọmọ si igho na bu wẹ a de. Ọ te gbe mwẹ ye. Ọbọ ne bọkan wẹ. Ẹ o, I na tama wẹ, ọ gbe mwẹ gbe hia rọ, ọ zẹ. Ẹmwata. Ọmọ si igho ni. Ọmọ si. Ọmọ si igho. Ọmọ si igho na yan. Ọ wẹ iye mwẹ ne ọ ma ma na yo obọ ne ọ ma ma ni ya kẹ yẹn. Ọ wẹ de respect yẹn, ọ wẹ te iran gbọ vbe ẹdẹrẹ. Ọmọ si igho, unu oje. Baba vbe just je na vbe bi wẹ. Iye, iya, mẹ nọ tama wẹ. Ẹ mọ bu di owa. Eh? Ọmọ si igho ebere ọkpa rẹ ọghẹ kpọnkpọn, ya change mọ sẹ. Bọ wa gbọ mọ. Mudia wa, ye, ohan ma mu wẹ, orhirhi ma gbe kuo wẹ, I na ya tama igba khian wẹ ne ọ hoho a, ne ọ do gbo mwẹ nẹ. Iye. Uwẹ. Iye. Iri asu. Jọ mi fọ ya gunu ẹ. Iye, uwẹ. Ọwọ mọ, iye, uwẹ. Sọ, mo ghi gbogbo na, I gha ru de ebe mi, no kuku ana via. Wa mi ba gbe. Ẹmwata. Gẹ. Nu ka do ma ẹsẹ. Eh? Ugbolo amẹ yo amẹ ọni ma suẹ. U na ya tama ẹn. Ne ọ do gbo mwẹ nẹ. Akpọmọsa wo bọ ma de ka mọ ọmọ ghẹ. Vbene wa ghe wẹ na. Ọ ye vbe sukuru ne u yo na, ọ kha wẹ nẹ. U sẹtin gbe mwẹ. Wẹ. Wẹ sẹtin gbe mwẹ, wẹ ne u da nọ gbe iye uwẹ. Uwu a sẹtin gbe mwẹ. U da nọ gbe mwẹ. Ọni sẹtin gbe mwẹ sẹ wẹ. Mẹ ghi gba khuọn wẹ khin. U gualọ ọmwa ne ọ gha wu yọ obọ. Wẹ sẹtin ye uwu ye mẹ obọ, rhunmwuda I ghi gbe uẹ. Irẹn emwi ne iran ruẹ. Uhuan. Ọvbokhan na ni isan ne ọ wegbe. Ebe ne ọ wegbe vbe ya khian ni isan. Wẹ yan ruẹ, wẹ ne uwa rre na, ẹko wa la owa. Ya diguẹ, viọ obọ ghe odukhun, u gha weghe egbe. Ẹ weghe egbe! I wẹ vbene I ghe vbe ọna lema. Lema, iye na gu wẹ guan. Lema. Ai, wẹ nene emwi ne ọ viẹ. Mi a te rọkpa pipi. Uwa pipi. Yes. Uwa pipi, ẹ kie wu. Wa tu. Ẹ di vbene wa rre na, wẹ ya diguẹ viọ obọ ghe odukhun. Ghẹ vbe mwẹ. Iye. Gbẹdẹ ghe ya mu ekpo jọ, ya ghẹ. Vbene wẹ ne ọ ya wẹ ni, ọ gha weghe egbe, I gu mwẹ mwẹ. Iyọn nẹ je. U ma ta. Ọ wẹ nene emwi nẹ. Ọ do a. Gbẹ khian. Eve o, wa gbe o. Iye. Ihi. Vbe owa mwẹ. Wa ghe o, Ọmọsigho. A ye bọdẹ ni ju ẹvbo duẹ. Rhunmwuda ne ọ gba bẹ, uhunmwu ne ọ gbe iye. Eh? Uwu wẹ ẹtin gbe vbene uwẹ ya gbe iye uwẹ. A gua, ma uwẹ ne ọ vbe owa na. Mẹ vbe sẹ ye ekpẹsẹ ne ọ yan egbo. Mẹ vbe sẹ, mẹ vbe mu egbe uwẹ. Ẹmwata. Vbe owa na. Ẹ o, ẹ ti sunu vbe erha agbọn. A gua. Iye o, vbe ọ ghi khuọkhuọ ye wẹ, ẹ vbe ne u sẹ na. Ọmọyẹmwẹ, emwi ne I ya tama ruẹ na, ẹ bu. Mu wẹ ọtẹn mwẹ, ọ okay. Vbọzẹ na miẹn wẹ emwi ne ima u ya khama emọ ni, ẹ ma na o. Hey! Ọtẹn mwẹ okay na. Dọghe ne I zẹ ba wẹ. Dọghe ne I zẹ ba wẹ, ne emwi ne ima u ya tama emọ ni. La, ọghe mwẹ ẹko vbe ye, ẹ nu vbe ta boyfriend, wẹ ne iran vbe do koko gbe mwẹ. Ọna enu ta ne ima like, de ne boyfriend, wẹ ne imẹ miẹn okpia, wẹ ne imẹ miẹn okpia. Eh? Wa na ru emwi ni, wa ghi gbe mwẹ, ama wa vẹ gbe mwẹ, ne imọ mi ya gbe mwẹ. Aha, bi iye mwẹ ọ balọ vbe gbe uẹ. Afianma ẹrọ, nene ọ gba, mẹ ghi yo, ẹni na lele wẹ rre gba, ọ ma rre. Ọna mo ye mẹ. Nene ọ gba, I ghi yo, ni ko ba, I ghi yo, ne I ya tama iye mwẹ, mudia, mudia, mudia na, mo ye mẹ mudia lare. Ma ye mẹ. Ma ye mẹ. Ghẹ, do mu ikọba hu na ya sa mẹ. Ọhọ, u jọ gba, ọhọ, ẹ jọ gba ma ọ. Osanobua, iran vbe gu ẹguan ban, ne na vbe khu emwi. Mummy, kpa nẹ o. Mummy. Eh? La omi uniform ẹ, ugualọ. Ni mẹ, ẹ i sọ nọ. Ah. Wẹ ko ye uniform ẹ, de ni hia ya rrie school. Eh, so wẹ gha ye school vbe na, ọ na uniform ọ ma gha gho mẹ, abi? Ọkọ, ọkọ, you do not grow wings. Abi, uwẹ uniform, uwẹ gho mẹ. Ọ wẹ jọ, isoko mẹ. Ọ gbin wẹ na sokẹ. Ẹ o, wa kie gu mẹ mẹ. U mẹ mẹ. Mọsi go, mọsi. Ye, a te ye hia ya rrie school. Ye, mọsi go agbẹ mu a. Iye! Iye! Agbẹ o. Wọ́n mi asa gbọ̀sẹ̀ mi. Wọ́n kí. Ẹ jọ gbẹmẹ ye, ye gbẹmẹ ya. Wọ́n kí wọ́n gbẹmẹ mọ wa. Ye, ẹ wẹ school mẹ no, ẹ kẹ ya rrie school mẹ na na. Ẹ wẹ school mẹ na hia. Iye, ọmọ agho mẹ, ọmọ agho mẹ, ọmọ mẹ gbin wẹ. De ka gbọ wẹ. Wọ́n ma ka khọn wẹ gẹdẹ ne school, ọ ma ka khọn wẹ. Miẹn ke mu na. U miẹn mu na na. U na do rhie obọ wẹ ne ọ ma ma ni. U na rhie ẹkan mọ. Mẹ ya. Yẹ vbene I ghe wẹ na, u gha rẹn, u gha ye school, irẹn ọ ma ka khọn wẹ dẹ. Wẹ ye school a? Eh? Wọn ru ikpia ọ lele khian. Ọmọ vbe khọn wẹ vbe na yẹn. Yẹ. Mummy. A rrie school. Mẹ ne lọ ya. Mummy na. Ẹ lọ ya. U gha rẹn, u gha yo. U gha rẹn, u gha yo. Ọ gha khọn wẹ o, u gha yo, eh? Ọ wẹ irẹn eso kẹ ya mẹ. Ya họ ẹre, ọ gha i ka ne u ya rrie school, do a yo. Ẹhẹn, irẹn wẹ rọ wọ rriọ. Mummy ọgbuẹ, u de wa. Ya rrie school na. Mọ ye mwẹ. Mọ ye mwẹ, wẹ na obọ behave vbe iran na hẹ. Mẹ te yo, ma te vbe settle nana wẹ, mẹ wẹ ma live na ọtẹn ne ima khin. Avbe emwi ne uwa ru, uwẹ ke gbe ọvbokhan wa dee, uwa ye wẹ, ma fi obọ werriẹ, mẹ te wẹ vbe change nẹ. Wẹ na obọ wa, wẹ na obọ wa like, wa mu oghe yọ wọn, emwi ne ima uwa zẹ ba mwẹ. Wẹ mẹ te change. Vbe imẹ a ghi ru na nian? Vbe a ru na, vbe a ru na, ne egbe ma na họ mwẹ nuẹn na? Vbe imẹ wẹ ẹre? Mọ ye wẹ ne mẹ ne uwẹ ru. Enu wẹ tama iye, vbe wẹ, emwi mẹ, wẹ mẹ gele wẹ na ni. E brother ni ma miẹn ọdọ ni, e brother ni ọre obọ kan mẹ. Ẹ mọ wo ko gba khian dee. Wẹ ne a to ghe ma ye wẹ di, ọ na kiss me, ọ na wẹ emwi ya. Ẹ, ha. Mọsigho, Mọsigho, gia miẹn ẹmwata vbe unu wẹ. Gia miẹn ẹmwata vbe unu wẹ. I miẹn ọre mẹ okpia, I ma miẹn ọre mẹ okpia. Ẹ wẹ okpia gba gua. Ẹ ma ugbo ma miẹn okpia. Ẹ ma vbe wẹ. Ẹ ma vbe wẹ. Ẹ ti do vba wa. Ẹ ti do vba wa, inu ọ ta. Mọsigho, wẹ, da na miẹn wẹ imẹ ọkọ gba wan rre owa na. Ya kha maybe tu ya do sẹ Morocco, maybe ọmọ ikun mwẹ ne ọ rre wẹ rere. Rhunmwuda, baba ne uwa ọmwa na gbọn. Then, baba ne ọ ya dide mwẹ ne uwa fi wẹ rre, odiọn na ọmwa ne ọ mwẹ. As in, ma ọkọ gba khian do, ma ọkọ gba miẹn brother ni. U ma wo ku so wa, u ma bẹghe iye, u na wa change emwi ya. Wẹ te vbe fi werriẹ. At least, gi mẹ wẹ vbe a live na ovbi ọtẹn. A dobọ miẹn wẹ ovbi erha ima khin. Blood ọkpa ima wẹ khin na. Wa na obọ ru mwẹ vbe na miẹn wẹ ọ mu ghan khin nuẹn. Wa na obọ ru mwẹ vbe ọnii. Ekhọe vbe balọ wẹ dọkpa wẹ, iwẹ ọtẹn mwẹ, ovbi erha mwẹ na ẹ ma. Iyọn nẹ, iyọn nẹ. Ya stop ẹre. Ebago wẹ nẹ, I wa like ẹre, ja mẹ. Ja mẹ, ja mẹ. I ghi wẹ. Ẹ ne u vbe ta na wẹ, akhuo rre egbe vbe a wẹ emwi ọvbehe, wa wẹ iye ebago nọ, ya ya sọkọn kpa nọ, I gha ru mwẹ vbe ọnii. I ghi wẹ, I ghi wẹ. I khama, I promise wẹ, I ghi wẹ wa ja. E vbe a gualọ. Dede ne imẹ hin gha lo. Wẹ a lo avbe bidi ni. Wẹ vbe rhie ọkpa ne imẹ vbe rhie ọna na. Viọ eva mẹ na, viọ eva mẹ, e vbe a gualọ. Ah. Te wa like ẹre. Ma wẹ miẹn na wẹ ya Mercy. Ọkpa nọ, I gha ru mwẹ vberriọ. I ghi ru wẹ vberriọ ni. Khuiẹ ẹre, mẹ vbe na khuiẹ ẹre, khuiẹ, khuiẹ. Yọ na bẹ. Wẹ sẹ. Bẹ so mẹ, mẹ a ya lu ẹre. U ma ya mẹ nẹ a? Ya. Enu ya mẹ nẹ ọ werriegbe vbe do miẹn mwẹ. Ye bọbọ wẹ. Di mẹ bọbọ wẹ, ne ọ ma gu edede amẹ ya bọ. Wẹ ne ọ bọ ye wẹ tama ba ghe boyfriend mwẹ, ọsẹ wa do ne mwẹ. You never told me when you have lied against me. How can you told my boyfriend we, ya we me, lele kpa? Why do you meant to ruin my life? Why? Each time ya wa we ghọghọ kere. Ọmọ ye wa make sure wẹ, ghọghọ ni ọ wa, ya wa yo bọ. Vbe obọ wẹ ọmọ ye mwẹ, vbe wẹ. Ime obọ gbu ọmọ ye wẹ a. Osanobua mwẹ a nọ ọmọ ye mwẹ. The God of orphan, ọ gu mwẹ nọ ọmọ ye mwẹ, ọ gu mwẹ nọ ẹn. Emwi ne ọ ru mwẹ na, di ka mu sẹ gie. Hello, babe. Ah, how far now? What's up? Just dey. You know say the boyfriend mwẹ vbe dia vbe hẹn wẹ. Rre mwa. You rre mwa, what to do? Yes, yes. Anyway. Joy, Joy. What's up? What's up? Ya tie wẹ back. Emwi ya ye, ye mwẹ wẹ boyfriend wẹ oyi, o wa tie phone na. Ah, no, no, no. That guy is lucky, you know. My girlfriend dey call. Meanwhile, based on when my wife take a seven company na, and when we are how we ho, a three bedroom ya pay yi, like it, you know. So ya check the furniture, you know, your man. 'Cause you want the new bed, your new chair, everything is new. You don't mean it. New, new things. Yeah, so, more time na, em here move finally, I don't know. Ah, more time na. Na. Ah, ah, well, I miss you well. Ah, more time na we sikẹgbe na. Actually, it's been like 2 to 3 months, okay, pa. Oh, my son, why I miss me? Me, you want to more time na. Me, ma wa kwe akpa. I am able for nothing. More time. You won't understand that. Okay. Ah, no. Go yo. No problem. Come on. Ah, mudia, nene flat ma kwe onu wo pa gbe. No, no, no. Eni wa like wa ni ya need space. So ya fe ya ba se wa ni more time. 2 weeks time, I wa gualọ okhuo ni a rrie. Iyuẹn ma, wẹ ma, but ne I wa miẹn okhuo ni kọ mwẹ wa mu. I wa ya mu igho yọ wọn. Ya ma rre do a biẹlẹ mwẹ wa. Ikiẹki nẹ, ne ọ miẹn ke a yo. Forget my, ẹvbo wẹ tota I wa na na ma, okhuo ne ọ mu sẹ, ọ ma kẹ ne ọ ta ẹvbo. I wa kiẹki nẹ. Ẹhẹn, so, yo, yere. Ẹ nọ. Vbọ na khin? Koyọ. Wa la rọ. I ke kpa. Avbe ehẹ ne ọ rre ma mẹ khian viọ rhọkpa ya wa sia ẹre. Do wa vbe boyfriend wẹ ru yi, wẹ obọ ma mobọ sọ ẹre, wa ti viọ ba uwa, or landlord viọ. Because of when we are dey nice and ekhọe wẹ ma, you are a lovely girl, pretty girl. Ya khian kpa. And me chicken change like 100,000 naira, no ma sari ọmọ ẹkpẹkẹ. I rhie nuẹn. No, ya dey wẹ miss me, but one. All right, sir. What's it? Yeah. Ah, ma miss you, ma bros. Ah. Ye, ye, ubẹghe ne ọmọ ye mwẹ vbe ru na ni. Ubẹghe ne ọmọ ye mwẹ vbe ru mwẹ na nia. Ye, ọmọ ye mwẹ na khama boyfriend mwẹ wẹ, boy na do oyibo to mu mwẹ kpa mwẹ owa rre. Ọ na khama wẹ boyfriend, ọ do ne, ọmọ ye na to ghe mẹ wẹ, mẹ lele boy kpa. Na ne ebo ni, no gu mwẹ guan ni, na gualọ owa, ma kue ni kue la owa sẹ, ọ gha khu mwẹ, a gha khu mwẹ kposa kposa vbe na biẹ wẹ, ọ wi mẹ ti mẹ cheat ni, a ni, I ma wẹ gbe vbe ọni. Ọmọ ye mwẹ na to ghe yọ wọn uye. Ọmọ ye mwẹ vbe do ọmọ ye. Hey! Ọmọ ye mwẹ u mwẹ. Mọsigho oge nua. Mọ ye mwẹ. Ota mọsigho oge te nua. Bi a te ma ta. Ọmọ ye mwẹ u bọ ugbẹ. Ba wẹ. Iye uwẹ wa to ghe yọ oge nua. Enu wẹ ta be Frank ma to. Ọmọ ye mwẹ. Uwẹ. Ma, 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 ma. Mọ ye mwẹ, mọ ye mwẹ, mọ, mọ, hi. Mọ ye mwẹ. Iwọ, sẹyẹ, sẹyẹ. Ọwẹ mẹ, mọ ye mwẹ. Iye mwẹ, vbe vbe khian. Oge te nọ, oge nọ. Ọwẹ nuẹ la wa. Ọwẹ nuẹ la wa. Ẹgbẹ dede gbe mẹ guan ye ma wẹ. Ẹgbẹ dẹ mu wẹ. Ini ẹgbẹ wa viẹ bana, wẹ ye ri ẹyuẹ. Ọkọ na. U gha wẹ ne egbe la owa na, u miẹn owa na na. A do mọ kute. Imẹ. Ma koko ba ya vbe ni. Mẹ, ẹ kue ni sẹ owiẹn yeye. Ẹ kue ni gu iran guan, ẹ kọlọ mwẹ wẹ emwi rhọkpa. Ọ wẹ ni wa, ni si lọ wẹ ọdọ wẹ te imẹ cheat nẹ. A ni ma wẹ gbe emwi ọ te ye ma wẹ. Osanobua gha kha ghe ọ wẹ nọ. Ọ gha gualọ wẹ rre. Wan. Wan. Te ki viẹ khian wa. Ọmọ ye mwẹ. Ọmọ ye mwẹ. Ya miẹn eke ne ọ khan na yọ ghẹ dia. Zin egbe kẹ viẹ. Khian wa. Khian wa mwẹ. Ma. Khian wa. Khian wa. Khian wa tota. Ọmọ ye mwẹ. Osanobua gha ghe ọ wẹ nọ. Osanobua ne ọ ye uwẹ yi rẹn wẹ u ma wẹ gbe vberriọ. Ọ gha gualọ rre. Wan. Ọ gha gualọ rre. Mọsigho. Ma ye. Enọ bẹ ne ọ sẹ wẹ ne Frank rhie na. Rhie ye phone na. Ne I tobọ mwẹ tie ẹre. Ọmọ ye mwẹ wa gbokpo wa. Hello. Mẹ nọ, brother Frank. Call. Iye Ọmọsigho. Ihọnmwẹ mwẹ, ọ vbe ya ye. Lahọ baba, lahọ, I te ho ni miẹn ọnii, ma wẹ gba iguan ma mwẹ ne ima ta la, u try ne u sẹ edian ma. Wa rrọọ zẹkpẹ. Ọ ma rẹn. Ihọn baba, egbe mwẹ, egbe rran mwẹ. Wẹ sẹ. Okay, bye bye. Ye ọkha, ọ wẹ iran rre. Ọ wẹ iran rre. Ọ wẹ iran zẹ obọ na, iwinna, ọ wẹ iran rre. Wẹ sẹ. Wa. Khian wa mwẹ. Okpia ne Osanobua kha nẹ wẹ ọ wẹ nọ. Ọ wẹ nọ. Ma miẹn ne ọmọ ye mwẹ ye vbe owa na na. Ọvbokhan ni to mwẹ. Ẹdo ya kpitan wẹ. Ọ wu si ye nọ a bia ghe oko. Osẹ vbe ọ ghi a ne bi agbọn na rria vbe. Mọ ye mwẹ, mọ ye mwẹ. La wa ya wẹ ni. Ẹ viẹ khian wa. Ọmọ ye mwẹ khian tẹ. Ya vbe miẹn ọmọ họn oghe. Ọnii ẹbọ te giọlọsi. Giọlọsi. Joy. Joy. Ẹ o, ọ mobọ sunu ẹ. Eh? Vbe mẹ mobọ wa wẹ. Ẹ rhie obọ kan mwẹ na. Ah. Ẹ o, vbe mẹ o wẹ. La ima ẹnẹ gbuẹ. Ah. Ama emwi ne uwẹ lahọ. Wẹ ghẹ rhie obọ kan mẹ. Ija, I ma kue ya. I ma rẹn nọ mwẹ. Huh? Joy. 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 Ija, vbe mẹ wẹ na, wẹ ya bi mẹ vbe mẹ o. Ọ vbe tie ota ẹre mu ye ne egbe ọkhọ. Eh, abi wo ni a ru owa? Ẹ o. So, u sẹ mwẹ rae? Khama emwi ne uwa rinmwian yọ. Mẹ rinmwian ne egbe. Osanobua mwẹ. Hàn? Imẹ, wa khama mwẹ ne imẹ rinmwian. Imẹ ne u ne egbe. Ah. Osanobua mwẹ. Joy. Hello. Imẹ gu wẹ bọghe na mẹ kekọ. Babe, asa. Joy. Isha. Babe, asa na. Joy. Joy. Mẹ gu wẹ bọghe na mẹ kekọ, Joy. Hello. Eko ne uwẹ receive, ọ de eko na da ni mẹ ta na. Ọ vbe iwinna vbe a ye ẹre na. Ọmọ Osanobua. So, emwi mwẹ la wowo. Ẹmwẹ Ọmọsigho gho mwẹ, ọ ya mwẹ tie ruẹ. Ọmọsigho viẹ bu mwẹ a dẹ, ọ do gu mwẹ guan wẹ, wẹ okhuo irẹn vbe owa, ọ wẹ ma gie irẹn la owa. Ọ wẹ ọtẹn irẹn ghẹ ọ ku ruẹ guan kha wẹ irẹn lele okpia kpa vbe owa rre. La wowo mwẹ, mẹ ne I ye, ọ ye obọ eva sudu. Te ẹmwẹ na ma wẹ wẹ, Ọmọsigho ghe ovbi mẹ, wẹ ọkpa okpia ne ọ rhie abuadie owa na do khama mwẹ wẹ ọna ọse irẹn, I ma miẹn emwi okpia ọvbehe dẹ. Ọmọsigho fifi vberriọ ovbi mwẹ ne u lahọ. Oghe ọmọ ye mwẹ ta, la wowo. Iye, u ke kpọlọ gbe. Vbene u ya tie mwẹ, de ya die zẹ. Tọmwa vbe nọ, I ghẹ zẹ yọ re. Kọle kini di wẹ ye vbe orhiọn mwẹ, ọ kpọlọ. Ọtiọnrẹn ne kherhe khian te wa to ghe. Wẹ, Ọmọsigho lele okpia kpa, ne ọtiọnrẹn ne ọ wa do mu oghe, ọ wa mu ba, ọ khian miẹn vbọ. Dọmwa vbe ọ ta ẹban na, wẹ okẹ oghe, ovbi iye ọ ta na. Wa wẹ ne I ya ta ẹe. Ovbi mwẹ, u gha ọmọ ye mwẹ, u gha rẹn wẹ, ma miẹn unu ni ne Osanobua wa ya ye ne a vbe rẹn nẹ. Ọ to oghe gbe, oghe nọ. Mẹ ne I ye ọtẹn mwẹ na ma wẹ. I khian vbe to oghe, egun mwẹ ẹdẹrriọ nẹ, I wa vbe ye ẹdẹ a to oghe, I sẹtin to oghe. Iye, wa ga sẹ ọghe ẹdẹ ne ọ rrọọ rae. Wa ga sẹ ọghe ẹdẹ ne ọ rrọọ rae. I ọmọ mu nian, I ma, I ya mọ ne ọmọ khian cheat yan. De vbene I wẹ ne I ma ru nuẹn. Tell me, tell me, wẹ ne I ma ru nuẹn. Baba, oghe ọmọ ye mwẹ ta. Ẹ na suẹn nọ, I na ni wẹ ta, ẹ na suẹn, oghe ta, iye. Iye, wa sẹ ọghe oghe ne ọ rrọọ rae. Ọvbokhan na gha rhan unu, ọ na rhan unu te emwi ne ọmọ ye mwẹ do ẹre vbe owa na. Ke otọ gha dee, ọmọ ye mwẹ, mẹ ọ biẹ, mẹ ọ biẹ iran. Sokpan mẹ ne I ye iran vbe tọ nọ na. Wa. Iye, ọ gia ẹre wẹ. A wẹ ne I wa ẹre wẹ ye ne ọ sunu wẹ mistake na, we accept it. Okhuo ma sunu, ma sunu. We just forget about it. Ọ gia ẹre wẹ rre ye. Ọ ma wa ghẹ ẹghẹ gha sẹ, wa gele rẹn ghẹ ẹmwata. Ne ọ ta ẹmwata, u gha rẹn, ne ọ to u gha rẹn emwi. Ma, sokpan ọkpa nọ lahọ, ya bọ ẹwẹ vbọ, ẹwẹ rre. Baba, la wowo ghe mẹ vbe iguẹ. Ẹ o, ye kpẹgbe, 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 kpẹgbe. Lahọ. Ye Osanobua kọ ma yan khian nọ rre vbe ikpakpa. Mẹ emwi ne ku. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, baba, la unu wa ye a ku vbene uwa ku ma. Ẹmwẹ ọnrẹn eke ne ọ ye vbe orhiọn wẹ ni la ovbi mwẹ ghẹ rhie ẹre lahọ. Ye wẹrẹ mẹ ye. Ma. Imẹ, ọ wẹ irẹn wẹrẹ mẹ ma. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Osanobua ne ọ la nẹ gie ẹrria ne ọ rhie ba gua nẹ gie ẹrria wa eva. Ne gie ẹre si ẹzọ ye ẹkpo uwa. Ah, imẹ. Joy. Joy, rre evba. Vbọ khin, vbọ khin? Vbọ sunu, Joy, Joy, Joy. Vbọ sunu? Eni Joy ọkpa kan, uwẹ na tie. Vbọ sunu? Ija, eni wa sẹ ọkpa ni wẹ ya na. La mẹ, nọ mwẹ ọta, ẹ mudia nẹ, ekhue mu wẹ. Ekhue mu wẹ. Ya ghe, Efosa money. Ẹ wa, three bedroom flat, wẹ irẹn da ya mu na. Ọ wẹ irẹn da ya mu na, wẹ rre emwa na, common one room kẹkan ne u vbe je. 4 months ma tie asa. Eh? A month na kpa 5 months. Ọ yere wẹ ma tie asa. Ne uwa ya da mwẹ vbọ, wẹ ne ọ ya da mwẹ vbọ wẹ. Landlord gha rre miẹn wẹ vbe owa. Mẹ ọ miẹn vbe owa, mẹ ọ rre ovbiẹ, mẹ ọ mu rrie ovbiẹ. 'Cause mẹ ọ miẹn vbe owa. Ọ gha wẹ wa ya mu egbe ne flat ni ye. Wẹ tie asa ta, ọ wa ku wẹ ke ya ku ya khian wẹ mu e station. Ọ nu khana, u khian gha je. Eh? Joy, ghẹ, ẹghẹ mẹ vberriọ, I gua rre Joy, avbe ne ugbẹn ta na, erriọ mẹ gho, I gua rre. Deghẹ ẹre ne igho khan ya rre, deghẹ ẹre ne igho khan ya rre, eh? Ya wa fuẹn, deghẹ ẹre ne igho khan na rre. Abi a ma rẹn ne igho ya dee. A la wẹ te ta lẹ mwẹ, bucket vbe rhie na ni khan vbe ya sa mẹ na. I vbe sa mẹ vbe odọ, I vbe do mu eyan ru vbe mu a dee. Eh? Efosa money ne uwẹ ta ni. Ẹ dọkpa ya make ighi irẹn. A la wẹ wẹ de mu flat, at least, flat nọ mwẹ buẹ o. Ha. Mẹ, ma na ka gbe suffer na, mẹ ti suffer, suffer, gbe suffer na. Ah, what? Vbọ sunu, e bun gbe. Ẹ ti de, ba gbe gai, gai, gai. Ah, a wẹ okhuo gbun suffer ya wẹ mẹ na, abeg. Ah, ah. La, ti ni mẹ. Sa nu o su, make you make na wẹ flat. Ah, gosh. Ya ọzọ. Ya ọzọ. Ya shock. Osa ma kue ye yan re o. Adogun mwẹ ghọghọ, sa mwẹ mu ẹmwẹ mwẹ o. Osa ma kue ye yan re o. Si vbe a yan mwẹ ya, sa mwẹ ye mwẹ rre o. O na na na. Osa ma kue ye yan re. Wa do gu mwẹ ghọghọ, sa mwẹ mu ẹmwẹ mwẹ o. Oghọghọ mẹ i ye o. Osa ma kue ye yan re. Oh, baby, oh. Wa do gu mwẹ ghọghọ, sa mwẹ mu ẹmwẹ mwẹ o. Wa do gu mwẹ ghọghọ, sa mwẹ mu ẹmwẹ mwẹ o. Oghọghọ mẹ i ye. Ukpọn ni wẹ ne u wa yọn nẹ, mẹ wa yọn nẹ. Osa ma kue ye yan re o. Joy. Vbọ sunu? Mẹ na kue mi. Vbọ sunu? Ya. I wa gu wẹ guan, wa snub mwẹ, vbọ khin? Ọ ma, ọ ma, Joy. Ọ ya, ya rre wa do ya khama emwi ne ọ sunu. Mẹ na kue mi. Eh? Ẹ mudia na, u gu ma guan, ma gu wẹ guan. Wẹ la owa. U la owa, ne u sẹ mwẹ rae. Eh? Girlfriend wọn khin, vbọ sunu? Osa ma kue ye yan re o. Ọ ma, gie a la owa do ya khama emwi ne ọ sunu. Gie a la owa, gie a la owa. Ya, gie egbe mwẹ wa vuọn. Wọ kpọnmwẹ yan mwẹ. Osa ma kue ye yan re o. Joy. Wa do gu mwẹ ghọghọ. Joy. Ẹ wẹ na kue mi nẹ yi. Do la owa, wẹ la owa. Eh? U gu mwẹ guan, ma gu wẹ, wẹ na, wẹ to wẹ la owa, ne u sẹ mwẹ emwa na. Ah, abi ma do tomorrow ni, ẹ fi ti la ya, wẹ na kue rubbish na yi. Tomorrow la wẹ, ya re ma, tuta ye ma, rubbish. Mẹ kue ra ye nu kpọ sef. Imẹ vbe wa wẹ gẹ nẹ. Iran na gu wa snub mwẹ. Eh? Iye Osanobua. Emwi ne ọ mobọ wa sunu na. Iran na wa gu guan, ẹ dede gu mwẹ guan ye. Abi ọ vbe kere na offend gẹ na? Ọ ma gie tama mwẹ. Te ọ vbe kere na dobọ offend ẹre? Te ọ vbe khama mwẹ ne imẹ ke na rinmwian? Han? Ọ na wa yo ya rrie mwẹ na. Ya gu guan, ya gu mwẹ guan. Ọ wa ru mwẹ kpaka, kpaka, kpaka. Egẹ na, ẹ rhie ọtẹn ye. And I wa love egẹ na. Wa love, wa ye heart mwẹ ya fẹfẹ ya love egẹ na. But vbene ọ ghi ru mwẹ na, mẹ ma ghi understand ẹre. Iye Osanobua. Mama. My love. Yes, love. Koyo. I think I should do the right thing now. What is that? Ẹ do wẹ emwi na ru, ẹ ma vbe rre wẹ gbe. I think I should pay your bride price. Iran mu igho ye obọ, ya vbe ibiẹka okpia ni, iran gha hunt rre na vbe ẹvbo khian. Yeah. You are not serious, right? I'm dead serious. Uh-uh. I gha pay bride price wẹ ne I gba mu igho ye obọ na, wẹ marry nẹ, u rre ring ye obọ. Okpia ne ọ rhie bẹghe ring ye obọ, ọ ma ye vbe aro miẹn chase, ọ rẹn ọmwa ni, orhiọn ba nọ. Wa gele mu igho ye obọ. Ọ gele mu igho ye obọ. Ọ gele mu. Love you, me. I just can't wait. Don't worry. Me too, I can't wait to be a married man as well. Same here. I love you. Thank you. It is a joke. I know you are joking. Thank you. Come, stand. Finally. Come and sit here. Finally. I'll be off market soon. But sit down. Mercy. Koi. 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 Ye, emwi ne ọ rhunmwuda ya mwẹ rriọ, I do iyẹn wẹ, ne imẹ ke na khama avbe egbe wẹ, avbe ọtẹn rae, egbe rae wẹ, I na khian do ya mu igho ye uhunmwu, wẹ khian mu mwẹ marriage ọghẹe. Ọ ya mwẹ ya. Wa do mu igho ye uhunmwu. Iye ọ ma he sẹ, I vbe rhie okhuo ye owa. Iye o. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ. Osanobua ne ọ la ọ, ne ọ gu ẹre miẹn, ọ miẹn ghẹ gele gbe ya sẹtin wẹ. Ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. I ma vbene a ya ghọghọ ruẹ baba. Afianma ẹdẹdẹ rrọọ, vbene uwẹ tama imẹ na, mẹ tobọ imẹ gha kpa, I gha ya tama ọkaẹgbẹ, ọ gha vbe rrie ọghe erha, ọghe awa mwẹ, ọkaẹgbẹ ọghe iran, wẹ ghẹ erha iran ghi rrọọ. Ẹhẹn. I gha ya khama iran, ọ ke evba ni kpa, meeting ẹgbẹ, iran gha tama da dọghọ. Okay. A i wẹ na do bu ẹdẹ. Ẹdẹ ya, ya, ya. Ọni, emwi ọ sunu, uwa, u ke kpa bọ, wa rhie igho, ọ ghe so mẹ ni rhie mẹ, rhie mẹ. Ne ọ ya do rre okevbe wẹ ne ọ vbe ya vbe ọka egbe ne imẹ na rhie. There's no problem. Problem, you know. Wẹ sẹ mwẹ. Kọ yi. Ọ ma, Ẹdẹ wẹ wa gha ru. Ẹ wa rere wẹ. Ẹ o. Ẹ no, brother. Ẹ dẹ o. Avbe do mu okpia ne ọ mu wẹ ye owa. Sa wẹ sẹ. Osa. Bẹghe, ọ na wẹ ne ọ mu amọ ni. Ya bẹghe, bẹghe ọ guẹ. Osanobua ne ọ la oghogho, ne ọ gu wẹ vbene okpia ne ọ do mu ẹre. Isẹ ye, ya miẹn ban, ya miẹn ban. Ya miẹn ban. Mọsigho vbe mwẹ, uyinmwẹ wẹ, ọ rhie wẹ ma. Ọmọ khin vbe mwẹ, ọmọ khin, ọmwẹ na, ọ khian gua. Emwi ya fẹ ne okhuo ya yan okpia, u khian ye ya yan da. Imẹ kọ, ọkọ khian. La wẹ sẹ ya khian yọn rre. U rẹn igho mu mwẹ. I ke mwẹ ne rre uwẹ la ya bọ mwẹ. Ọ ma wa kpa nọ din, cause imẹ te vbe ru wẹ wẹ, vbe imẹ wẹ, han? Ne ọ wa mu mwẹ ya rre obọ kan wẹ, rre obọ kan mwẹ, rre obọ kan mwẹ. Na ẹ gu ya bọ mwẹ. Ọ ma, ya mọ. Ọ? Ya sẹ odọ vbọ sẹ odọ. Okay. Ọmọdé mu khian ye ni le khuẹ, cause igho kherhe gue. Igho kherhe gue. Emwi ne ọ rhirhi khọn wẹ, le nian. Ọ? Wa rhie mwẹ. Wẹ sẹ. Ọ ya rre ban. Okay. Joy, what? Kọ, vbọ khin ne u na suẹn? I vbe fi emwa na hin na. Ha? Wa do gha rrie hospital do ya ru test. Kẹnẹ emwi ne ọ wẹ. Kọ. Ghẹ na na. Kọ. Uri vbe? Ọ ma do ya, de ya de vbe akpẹ mu, eh? Eke na do ya hospital ya ru test. De ya de vbe. Yo. Okay, baby. Please tell me you are here. We at least eight canopies. No, 10, na we meeting of the year day. Okay, me need make 10. 10 canopies. Okay. What of a can no, show her there? Anyway, wọ khian ru yan wọ ni. So wa be sọ vbe na, mẹ a dọ ni. Okay. So our budget like 200 is it? I say, oh, I will do stainless bucket, those water heater kettle, like, not be like 500,000 naira. 500. Okay. Avbe iyan ni, avbe iyan vbe ọ ye vbe ya vbe na hia fi ọghe. Don't worry. Family ni agba de ni ya wa re. Okay. Ya drop igho ni ya fi, I mean, ya igho wa ni ya we gbe igho wa na. If you want ni ya. Okay. You drop igho. Emwi ne mu bọ kẹ evba na ni, ọ ye, uwẹ so ya viẹ ẹkpo izẹ ne ọ rrọọ nọ, abi? Uwẹ ya viẹ five bag ya support me. I dey buy. Five bag ya sẹ na. Are you sure? Okay, the caterer nọ rrọọ, eh? A caterer, one of my ọse nọkpa. Wẹ i ye wẹ caterer nọ, so ya contact ẹvbo akhuẹ. Ọkoko le gha ise a, ẹ gha ne mwẹ taste, wẹ wẹ. Ọ vbe rrọọ a, wẹ dọ vbe rrọọ ne u suggest ẹre. Ya kọkọ sẹ, ọkpa nọ vbe wedding ọsẹ, ya yin ghi ni. The best food catering services. The best. Ah, okay, okay. Isọghẹrẹ opposite Western Boys. Ah, okay, okay. Ramat Park. Okay, fine. A ba kha vbe han levba ẹre. Okay. So, you levba ẹre. The best le. Oh my God. Thank God, when you are marriage, man, you know, I with this. Yes. Okay. Ni mo boy re wana na he de ba e na. So, avbe tomatoes vbe hia ni, kitchen igho na, ọnọ, I want the best, wa de ni ya. Okay. Anyone with the bridge, you have it, have it. Have it, no problem. Well, I will buy no run now. Take care of it, you know. The musician now. Abi a DJ? Eh, oh, I be DJ. I get my money. Stanley no be no. Abi na Flex? Flex Akaba. Ẹ te gua play. Flex te họ, ẹ na wa wẹ nian. Ọ wa ma vbe họ. Akobe aba. Eh? Akobe. Akobe. It's good, but no problem. And the price, you know, they okay. Obviously, abi. Oh, anyhow, Akobe. Akobe. You prefer all the time, all the time. Oh, baby, baby, I wa Akobe, man. I wa Akobe, wa be back. Okay, problem. You know, it's my day. I know. So I give you all I want. I believe you. All right, baby. So. On the club, on your invite, the Music Palace Club. Where we marry the club? Ire the club. So we want like, yeah, we rent here. Serious? Wa rent here, la re riku. Ẹvbo hian ga yan, like, yan hian gbe ẹvbo hian ga record yan. Baby, la, when what time now? Gun me, gun me, we are married, wa? Because you need marriage, you get talk of the town. Ina mi ku ina ho, ina drive ya, ina, ina, iran ghi gbe, iran ya mose, iran ya gua, iran wa dagbada. What's your money dey since? Unity Fathers Club International. What's your money dey since, baby? After my wedding, iran we allow me. After a year, iran we go. So you need to manage me for the allow. You need to go you go down. Maybe support you. I want you to be a member of that kind of club. A club that acts any every morning. Oh, yeah, yeah. Okay, baby. I love you. All right, okay. Yeah, finish it. Okay, no problem. Uyi, emwi ne I khian khama ruẹ na, la wẹ vbe ẹ biẹ mu wẹ ru, lahọ. Vbọ ya khin? Iran mwa. Wa mwa. Ayan, because mẹ wẹ for the past some months now, mẹ vbe uwẹ, ma ba wẹ emwi ọdọ vba mwẹ. So how come? Baby! Oh, what up? Wẹ wa ye si mi wa bọọlu ni le ya. Ya check ọsẹ rẹ. So, wa se wa, kind of wa bi. Mo na wa check ọsẹ. Ah, mẹ na wa bọọlu, wẹ mi hẹ te ya bọọlu wẹ bọọlu sẹ. I have no problem. Ọsẹ ni si wẹ na, mo ke kọn mẹ ti ma miẹn wẹ, mo wu wọ pa ti a ni mẹ sẹ. Joy, Joy, dede ni ye wẹ, vbe ne ọ ghẹ ma ta, a ke ye. Wẹ wa rre lele na na, ki wẹ a sọ mẹ ni wẹ ko ki wẹ ni ko nọ. Ọ ti, ọ da fẹ mẹ lo ye ni ye. Ọsẹ ni wẹ ya lọ lọ, ẹ mẹ gele like. Yes. Wẹ ya kẹ vbe. Mẹ te wọ gha hia wẹ. Ẹ hia mẹ, Osanobua jẹ ọ jẹ mẹ wẹ. Ama mẹ wẹ mi kere odaro sẹ mẹ ban dia ri wa. Owu nọ ẹ na. Vbọ rhie mẹ rrie ogha na? Ọ ya service wẹ. Yes, sir. Hey, hey. Joy, baby. Joy, Joy. Ah. Yeah, baby, wow. Kí lè báyìí? Ẹ má ṣàlàyé, lè bá mi lé. Wow, ẹ má ṣàtọ́ mi. Ah, mi àti làjẹ́ ọ. But wait on me na me ipa wa. Ọmọ na wa fún mi lọ, ẹ fún lẹ fún mi lọ. Ah, boyfriend rẹ. Ah, na re tẹ. Ẹ boyfriend rẹ. Ẹ ti mi ya gu ẹ gbọ. Ah, boyfriend rẹ, wo dide nu we hi. Ọmọ, mo de wa gbẹ. Mi a gha ri gba. Wa lẹnu wa ma di. Wa mu secret ẹkọ o. Ọmọ jọ wa họn wa secret ẹkọ. Ọmọ. Wẹ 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 kabọ. That's my baby. I love you. Baby. I hope eke ne I mu uwa rre na, u like. Ah, of course. Ọ gele mu ose. Ah, ọ na ghe heaven. So, owa ni, ẹ ma wẹ khian stay. Okay. I wẹ ne uwa ya ma wẹ, I mean, wẹ, Efosa money, ọmwa ne ọ te mwẹ mu ẹsẹ. Ọ wẹ, okay, must be asọrọ ya talọ, talọ, I mean, eva ni, ẹ ma wẹ khian kua stay. Wow, you really like the house. Very fine. And it's so spacious. It's space you have here. Me, I'm a man of space, man. Ọ sẹ, ivbi ẹtin mu gẹ ne ye mu egbe vberriọ, I need space. You like the bogus. You boo, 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 boo. Ah, wẹ we love you, Kabo. I really love you. You're my baby. Thank you for putting a smile on my face. Welcome. If you don't know, the one is that the reason now need you work by marriage in longer time is today your former guy, huh? Ma gbe kin ma wẹ do marry wẹ, ma wẹ do are one room. At the end of the day, wa wẹ ya khian ne egbe, you know, here. Oh, okay. It be nice. Egbe wa vbe do khian ti poison on you go yan we no we gbe dia. Get me? Yes, oh. So, now, we that's why. Ayi, I'm gonna give now. Okay. Wa si mẹ rrie. Vbọ sunu? Eh? O ta. Ọmọ mi ẹ to, ọmọ yìí nọ. Ọmọ rẹ ku. Iye mi, Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Eh! Ino Osa wẹ sẹ, wa koko yi. Oni we ta kere kere. Eh? Na that one you dey talk small small according to my friend wey dey Sapele Road wey dey call Johnny o. You go see na that one you dey talk small small. Eh? We koko yi na. But I'm saying na boy. Wẹ u hanmwa? Wa ya wẹ a sukua. De wẹ ta mu yi. A wu yi, ọ gbe wa, ọ mẹ mẹ. Mẹ ma understand wẹ. Wẹ be gbe baby nọ ẹhin. U yi ohẹn gu yi de gbe baby vbe mẹ guan. Now, mẹ sign yọ nẹ na, mẹ ọ yan wẹ. U ye ẹmwẹ mẹ kpa nọ, ọ misbehave. Wa ghe try na. You, my baby, wẹ ma ni ko ya break up your heart here. A u wẹ guọghọ vbene emwi ebo de. Emwi ebo a de guọghọ nẹ. No couple again. Wa. De, e kie fian ma fian, ọ ma nọ gu ẹre emwa na na, Efosa money. Listen, guy, eno sunu zate, nene uyi, ọmọ na gua o, do ma na nu gun gbe ye ra ya o. Ọ nọ rhie ẹbọ yẹn gbere, khama na wẹ, eno sunu sunu nẹ. Ọ misbehave, ya kpie. Imẹ ma na vi hẹ ye owa na rre nẹ, I vbe bele, iran ye cellophane ya rhie ba wọn wọn ne gha once a day. Wọn wan lele gun. Mẹ, ẹ su gbegbe, wọn wọ mọrọ. Ọni sẹ, now, imẹ khian lele uwẹ na ne I ya miẹn family ruẹ, I ya mu igho yọ ọmwa, ọmwa ne u marry yi. You get me? Emwa ro na miẹn udo bia ke mu igho yọ ọmwa, I will suffer my dead body. Wan, ọni sẹ, ọ kẹkẹ ne uwẹ a ghọghọ, wẹ ẹdagbọn uwẹ fi werriẹ. Ebo ẹre ne ọ yi guy te aro, guy vbe busy na ma suffer gbọn. Ọni sẹ, ọni sẹ. Now, ọ khian ye obọ kan wẹ vbe owa, khama iran wẹ uwẹ iran wa na, ne ye obọ kan wẹ. Ọ biẹ ọre na ya, deghẹ a yọ wọ, so kherhe ẹwẹ. Wan, di irẹn miẹn okhuo ne ọ mwẹ igho sẹ wẹ kpa. Vbene uwẹ tu he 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 na, ọ break your heart. Ọ ye ne tipper fele break, ọ la wẹ ke oka, ọ gbele bus ya kpotọ. Wẹ n tama wẹ na. Sẹ u ya e, u ya talk anybody, place ẹkẹ ne ọ belong, igho gue mwẹ. Igho na gha zẹ ka imẹ si a ye account ọkpa. I vbe yọ ni rhie evbare, u yo sẹ ka ni wa koko vbe account ọkpa. Mẹ wa vbe mwẹ u ya, ọ stubborn. Ya, ọ ke sẹ ọkpa, ọ la sẹ, ọ ke sẹ ọkpa. Ọ ma gbe 21 cell ni, ọ ma le 21 cell gha rre, e case na fo. Sorry, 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 sorry. Ke na kpa mọ hin gha le evba ni. Wan, ya mu wẹ na ẹkun ọghọ. Ẹghẹ ya sunu. Ije. Ẹghẹ ya sunu. Ọ ma promise mwẹ wẹ irẹn khian marry mwẹ, ọ si ẹe. Ẹmwẹ wẹ ta na. Ha? Ero ya sunu. Iye mwẹ, ghẹ na gbe wan. Ẹmwẹ la wo. Ọ ya mwẹ kpe ya ghi do tama ruẹ, rhunmwuda ma khian dugie ọmwẹ. I ma. Ẹmwata. So wẹ mwẹ egbe mind ni, ọ wa na gu mẹ rre owa. I ma rẹn do họn, u wẹ ne ma vbe ya họn, ọ do wa mu uwu ma tama ruẹ. La wo wẹ gbe, ne I ji ya ya sunu. I wa wu. Joy! Iye mwẹ ya gele ta ẹmwẹ do wu okhuo ọse ọmwa. Tama wẹ mẹ la rọ, at least, iran wẹ ma vbe tama wẹ, do lu ma vbe ya họn, ọ sẹ na bu gha do tama wẹ. Do na wu a vbe sẹtin vbe rre, ọtẹn vbe a dee, do na wu vbe rre, no problem. At least, For the sake wẹ neighbor ma gha khin, wẹ te vbe be by committee of friends, you know. Ẹmwẹ wẹ ta vbe unu na. Ọ ma na khian kpa, ya send the invitation card guẹ in case u na mwẹ interest ne u ya rre. Okay? Iye, iye. Wow. Ah, okhuo gele ọse ọmwa. Okhuo ọse ọmwa. Ah! Ẹkhu di mẹ ne imẹ na mwẹ igho. Ọ wa ye neighbor ọmwa na wa rhie girlfriend mwẹ. Ẹkhu di ne imẹ na mwẹ igho. Ọ wa ye Efosa ne ọ sẹ mwẹ ya rhie girlfriend mwẹ ya zẹ evba mwẹ ye owa. Ah! Agbọn na, agbọn na dinmwi. Iye, mẹ vbe Efosa ne ọ gba rrie evbare wan ayọn kugbe. Ah, Efosa, wọ wo na o. Hello. Yeah. I think it's time now, make I tell you, my hair, yo. They need to know I said they know, me make I see, or you ever want to with my family. That's true. So, it's time, you know, really, oh. My hair now. They could suggest. I think we should go to Dubai now. Now, I fly to Dubai now. Yeah, it dey long. No, now. How can I fly to Dubai because I have people now with marriage? No, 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 baby, we don't need that. I think I suggest now what Lagos. Yeah, Lagos is okay. Of course. Good material, really, Lagos one now. Okay. Better. After the Lagos, so I think we are, after our marriage, we go for honeymoon with Dubai. How we go for honeymoon? Okay. So what about your hair? Why not me to look at my day? Baby, yeah, Lagos. Yeah, we could just go straight. I'm not even going to wear hair like that that day. No, coco hair. For me, maybe a spinster night. Maybe the hair now. Okay, like, I put the, like, three or four now. Different color. But baby, see my hair drive at Lagos. Oh, no, no, no. My drive. You not take a flight now. Flight. Akpa vbene iran ye, the next day, I do fly, I do Akuta the next day. Right, but ya mẹ te a hẹn, imẹ be na. Local flights, it doesn't matter what international passports, you can just go and buy your ticket. It's in between Nigeria. No matter. Eh? I like that. So, Lagos. Go to Lagos now. All right. Next week. Have you? Maybe next week, if off your office, I will just check and you know. Okay. If I book the tickets. Wa check me so that the no one get the off with the now, Lagos. Okay. I have anything. So, because we go hotel for one night together. Are we hotel in this? What? Are we hotel in? Are we hotel in? Hey, Osanobua. Ọnọsigho, ọ do ru ọdọ vbe kene imẹ ye, iran gbe sare mẹ aro, iran gbe sare mẹ aro. Hey, iye, iye mẹ wa vbe sẹ ẹdẹ, iye mẹ ma wẹ ne Ọnọsigho sẹ okpia ni a mẹ. Hey, oh, expect me te wa ni. That's my spec, spec mwẹ nọ. Ivie, e marriage ni, ẹ hold. E marriage ni, ẹ hold. Iran wẹ anything by all means ni a scatter e marriage ni. Ma miẹn nọ. E marriage ni, ẹ hold, ẹ hold, igue.